дахделла, иштта дан ца дезари бохуш, нийса ца хета цуьнан къамелаш. Диний чекхдаьлла, цо ша ма-дарра вахьадиллина-кх и цигахь дерг. И цигахь ладугӀучарна маьӀна ду-кх цигахь шортта. Бехк ма биллаш иштта резко алар. Саджо, полностью согласен. Agree with you. Кхин сам дац. Тек, хьуна хезаш делахь, ахь хьажалахь, хьайна тӀе ма лаца, ахь просто аргумент чу ялийна, и аргумент разбирать еш кхин хӀума дац хьуна. Я хьо а вевзаш вац, я со а вевзаш вац, тут просто сейчас дело ведётся именно. Цхьа бух буй, чу баху, цунах разборкаш йо. ХӀума дац хьуна. Тего обоснованный критика йина цхьа хӀума а ца боху вай. Цо замечание яра хӀума яйиш, нормально. Да. Цхьа проблема яц, цхьа проблема яц. Эмоционально вац, проблема яц. Просто вайн иштта массарна, иштта задним числом, массо дика ма хаьий вайн, иштта хила дезар, иштта хила дезар олий. Это понятно всё. Мохк хьабаьккхина хаза борш, вай цхьа нахах ца даш, дехка вай, вай иштта карор. Всё, видео, юкъ цигахь. ГӀод юккъе къаьсташ, юккъе дахана Ӏаш ду вай, вай цхьанех ца даш гӀерта вай, дац. Юкъахь бу Кадыр-Рашид, юкъахь бу шу санна болу. Иштта буьйгӀа йолу видеош кеца, цаьрга ма хьежа, гур яц хьуна, да. Хьо буьйгӀа видеош хьежа волу, нохчий гур боху шорта. Смакалов чу кхуьйсуш берш хьажа, тӀаьхьабисина бохуш бац хьуна. Маша, ламанаш, мархаш кхобуш хала ма е хьайна аьлла. Маршал души. Это если сейчас практикуется, бо году, мусульмане двигаются от не мусульман, то есть если не мусульмане что-то делают, то и мусульмане за компанию делают, да? Что за вопрос он задал? Он не понял его. Ну, ты говоришь, на вопрос, на утверждение BlackBerry, что в исламе нету тогда и сейчас. Это аят, и он актуален всегда. И ты отвечаешь ему: да, если это практикуется сейчас, то это дозволено мусульманам. В смысле, что это значит, если это практикуется? По-моему, из ответа же ясно понятно, что, например, рабовладельчество сегодня не существует, его как бы отменили. Мир пришёл к тому, человечество, чисто человечество. Ты можешь дождаться ответа? Люди пришли к тому, что рабовладельчество отменено. Но Какие люди? Это не делает, вообще человечество к этому пришло. Но это не делает само рабовладельчество. Причём тут человечество и мусульмане? Тебя выключить, что ли, субханаллах? Ещё раз ты меня перебьёшь, я тебя выключу. Если задал вопрос, дождись ответа на него. И если завтра это рабовладельчество, вдруг человечество обнаружит, что оно, оказывается, было полезным и влияло на экономику положительно, поднимало ВВП вдруг. Ага. В Соединённых Штатах Америки, например, так решат, и снова его введут, то в исламе эта позиция неизменна. Это как не было тогда греховным, это и сегодня не является греховным. Вот ответ. Что здесь непонятно? Здесь непонятно твои феминистические взгляды, которые ты сейчас продвигаешь от имени ислама, что ислам двигается от мнения какого-то человечества куффарского. Какое-то куффарское человечество пришло к тому, что рабовладельчество — это плохо. Твои феминистические взгляды не относятся к исламу, что ты уши людям заливаешь. Вот в чём проблема. Я, по-моему, вообще ни слова не говорил про то, что ислам от чего-то идёт или не от чего-то. Речь не об этом была. Твой вопрос был конкретно поставлен, что имеется в виду, что не практикуется. И тебе сказали, что не практикуется это сегодня. Почему? Причину мы даже не разбирали. Это не практикуется, и это факт. Это не практикуется, и это факт. А феминизм, дорогой мой, это вообще про женщин. Ты что-то путаешь, тебе надо немножко в терминологии разобраться. Мы сейчас не говорили про права женщин. Это не практикуется по Женевским конвенциям. Если какой-то немусульманин из западных цивилизованных стран изнасилует замужнюю пленницу, его же государство осудит и посадит. Если мусульманин это сделает, его братья-мусульмане и его исламское государство погладит по голове. Нет, неправда. Какое государство исламское его погладит по голове? Ну, любое какое. Например, ИГИЛ. Например, шариатское, вилаятовское, Нохчийчоь, которое вы хотите Не, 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 устроить. Подожди, ты же не про государство, ты говоришь про какие-то террористические организации. Тормози. Конечно, Да, ИГИЛ, ИГИЛ не только... Сказать, что ИГИЛ это террористическое государство? Это не террористическое государство, это террористическая организация. Это террористы. Они могут что угодно себе, они дозволяли себе все, что угодно. Я думал, ты сейчас приведешь как пример какое-то государство реальное. Что именно, то, что они делали, не соответствовало исламу, скажи? А я знаю, там есть Саудия, Арабские Эмираты. Ай, что ты, что? Так, за оскорбление мы как бы отключаем. Так у нас разговор не пойдет. Дела, оскорб... Я думал, ты сейчас приведешь как пример какое-то государство реальное. Что именно то, что они делали, не соответствовало исламу, скажи? А я знаю, там есть Саудия, Арабские Эмираты. Ай, что ты, что? Так, за оскорбление мы как бы отключаем. Так у нас разговор не пойдет. Хаза бахьана де, а вай, представь, да, зачем? Юхтан или по-любому сенсей айр вацар. Сенсей, хьан микрофон латича, это бесполезно. Не даёшь ни общаться. И вот так вот всегда это происходит. Да. СитӀе кхуьйцу ца хилча, хаза нормально дис ца хилча, дика-м хӀара дара. Тумсо, получается, если бы Буданов был бы мусульманином, да, по отношению вот этой девушки, то, что он поступил, изнасиловал, убил, то есть получается, если он бы был мусульманином, он действовал бы по исламу, да? Я правильно понимаю? Нет, мы если будем говорить о тех временах и сказать, что если Буданов был бы в те времена, и, допустим, эта бы практика была распространена, и вот войско подошло, оно завоевало и в качестве трофея захватило, то это было бы то, что как бы практикуется на тот момент. Но если ты говоришь сейчас то, что сделал Буданов, Буданов просто, воспользовавшись своим положением, изнасиловал и убил ни в чем не повинную девушку. То есть здесь это не было вообще тех условий, которые были тогда, понимаете? Эта девушка находилась... Послушай, вообще не тот случай. Эта девушка, знаешь, не была женой какого-то там воина или сестрой какого-то воина. Она не была даже в зоне каких-то боевых действий. Они просто тупо зашли пьяные в село, забрали девочку. И он не сделал ее своей женой или там, не знаю я, сожительницей и так далее. Они там толпой надругались на ней и потом в итоге убили. Дац, нехан зуда чуьра цхьа мел волу стаг вийна, бераш дайина, цӀийнан да вийна, да-нана а дийна, примерно, и зуда иштта мах бина, там бина, яла йина, хӀокхарна ма атта хета и хӀума, и муха хета шуна и хӀума ве? Ойла е шу цу хӀуманна, дац, ма атта хета хӀокхарна и хӀума ала. Царна ма иштта мегаш дара, но ислам тебе не говорит то, что ты обязан делать её женою. Это написано в тафсире Ибн Касире. У тебя даже там дополнительно написано. И кхечу мотт безаш бу-кх уьш, Рамштайн. Представь, вот, массо а хӀуманна тӀехь. Вот тут написано. Мы захватили туда-сюда. И тогда был ниспослан этот аят: «И замужние из женщин, если ими не овладели ваши десницы», туда-сюда. Этим аятом мы позволили себе совокупляться с ними. Идём дальше. Вот. Так. Вам дозволено использовать ваше имущество для женитьбы на четырёх женщинах и для приобретения неограниченного количества наложниц законным способом. Тут не говорится то, что эти наложницы, надо на них жениться. Вот на этих четырёх женщинах всё, вот это вам надо жениться, и это максимум для нормального. Не для педофила Музаммама. Рамштайн, и пусть зударий бац эцу моментехь хилла. Иштта позволили совокупиться. Ма ду этим аятом, представь, цхьа ялина ала ма дац цигахь даже. Ду, ду, оккха яздина ду, этим аятом мы позволили себе совокупляться с ними. Не жениться, а совокупляться. Как живот. А саш бон, любовник бун, дин чуьра ара а воккхуш, чу а воккхуш, бон, вообще, да, и шей, хьаен разнарядка, и вот, и. А с видео минут 10 дальше дӀаяхийта шуна, саца ца еш. ДӀаяхийта, дӀаяхийта. Сравнивать Буданова. Не, цхьа хӀуманаш кхечу агӀор да а воспринимать. По аяту женой не надо делать. Это правая десница твоя коснулась, всё, она твоя собственность. Зашли, боевые действия идут. Завоевал пленницу, неважно, кто бы она такая. Здесь в местечке Аутас они захватили женатых женщин, поэтому этот аят пришёл. Время не забудь, ну, время пусть тогда он захватил, если бы он её своей женой сделал бы или пленницей какой-то бы, хорошо, как-то можно было бы понимать. Нет, окей. Подожди, подожди минуту, а в чём его довод, я не могу понять. Вот, окей, Буданов то, что сделал, ты говоришь, что? Вот хорошо, Буданов сделал, это что? Я говорю, что если Буданов был мусульманином, вот ты сказал, что если война идёт, да, если такие действия происходят, то автоматом, да, там, значит, женатые уже по исламу, они считаются разведёнными, да, и всё, они доступны, они твои пленницы. Да. И они тебе доступны. Ты уже подтвердил, в принципе, к тебе вопросов нет. Просто люди там пытаются сказать, это в те времена. Нет, Коран ниспослан до все времена, до скончания веков. Так мы же это уже проговорили. Зачем ты снова это говоришь? Да, да. Не, просто там человек сказал, что там время то было, вот это. Ты-то полностью ответил, мне твой ответ полностью удовлетворил, в принципе, я услышал. Окей. Ассаламу алейкум. Blackberry, а ты кто, какая религия? Томсо Имарат террористическая организация, дядя. А, Имарат Кавказ, когда уже, ну, уже в закате перешёл на откровенно террористические действия. Но хӀокхунна жоп луш ма ас, ИГИЛ яра цигахь хьахийнарг, он упомянул ИГИЛ, назвав его государством. Я сказал, не, ну, это не тот пример, который... То есть я от него ожидал примера каких-то существующих государств мусульманских, а он назвал террористическую организацию. В этом смысле. А так, по поводу Имарата, да, как сама организация в конечном итоге, конечно, скатилась к терроризму. Томсо, я сравнение, ас сейчас, например, вай лелийна аьлла, истори хезна дуй хӀуманаш. Вай гӀиллакхехь, вай Ӏедалехь лелийна хӀуманаш дац-кх хӀуъу делахь. Вай, вай, цу тӀе ван гӀерта со. Под словом «вай» мы в те времена, когда это практиковалось, вай хилла а дац. Поэтому вай ца леладина цхьадолу хӀуманаш, потому что мы их не застали. Амма застать динарг Ӏарбойн защищать да, цхьаъ а дона, Ӏарбой хилчул тӀаьхьа вай галдала дийца, вайчара лела а деш, тахана лелор долуш долу хӀуманаш дийца ас вай, цхьа хӀума, масала. Хьан чо дона, хьан доьзалхо, хьан йоӀ юй дона, 15 яьлла йолу. Ахьа дона, хала кхиъна йолу. Цхьана боьхачу хӀуманна иза хазъеллера аьлла. Мел лиш дона, чу а тухий хьан йоӀ. Я хьо шайна дӀа а уьйгий дона, цунах шайна зуда йоккху, йоркху. Кадыровс и хӀума дӀадаккхий дона, и леладина ду-кх и хӀума вайн юкъахь. Дацара алалахь. Да, дацара, ас Кадыровцаш цара лелийна ду-кх ас. Валлахи, да, то цара лелийна дина. Да, да, цара лелийна дина иза. Единично хилла-кх, может, единично. Иштта атта дӀадерза. Блядь, ебаный в рот. Дера ца хилла, единично дера ца хилла. Вай Ӏадат дина, леладина хӀума ду-кх и. И зуда едаяр, вай Ӏадатехь хилла хӀума ду-кх. Представь, дело, там, ну, там, собудимся, и он очень. Открой, пожалуйста, микрофон. Если твоя тактика будет именно такой, типа, я то, что мне не нравится, просто не буду принимать, очевидное буду отрицать, то, конечно, мы с тобой никуда так не уйдём. Но это да, это то, что у нас практиковал, и сегодня практиковалось бы, если бы это не запретили. Даг долуш дуккха хӀума бу. Цу тӀехь вуц кхийсалуш, иза нийса ду вай Ӏадат ду бохуш. Тахана нохчий яц, иштта хьала, мега бохуш ду-кх, оцунна тӀехь ду-кх. Хьалха ца хилла шуна. Хеза, собар де, хьо, короче, ислам вайнца билггала ца магийна долу хӀума исламан тӀетоттуш ма ву хьо. И зуда едер исламо цхьаьна а ву. Тахана, Мухьаммад, оцу исламо барт бохийна, вай, например, второй тӀом буй, именно шариӀат кхайкхина, хӀума а дина, чубалийна. Дела, шу шадерш ас тидам хӀун боху хьайна? Шу шадерш и гӀазкхи буй, оцара бохург дац, и точно по этой их книжке дуй. Цуман тӀегӀерташ нах ду-кх шу. Вот вы все говорите, вот почти то же, я не понимаю, что вы себя тут корчите, ца. Динамо. Дац, дац, тхо, хьо гӀазкхаш, хьо 1500 маьждигаш дина, хьуьжарш дина, хьахойшна. Вы то же самое, понимаешь, у вас нет на самом деле к этой России никаких претензий. У вас только есть одна претензия, вы хотите там, походу, вместо Кадырова. Валлахи. Дел да. Мазохист бу-кх, мазохист. Дел да. Ас ба, дин хьадаьккхина хьакхаьрга, дайшкара дин дӀа а даьккхина, атеисташ бина кхарех. Цара шайна чу диллинарг защищать деш, шайн дай цара байа, короче. Не, мазохист, оштаг нийса ала, мазохист ма ала. Тхо Делах тешаш ду. Салам алейкум. Паша, хьо мила ву моьтту суна, хьан валло дӀавижа Делла. Ва ас ала-кх, массара ала-кх, со мел вуй, я оьзна вуй, иштта голос ю-кх со, хӀун де ас? Ас Дала хьайла ду-кх суна хӀара иштта. Кстати, вот этот Малар, пхиъ даьлчи, диъ даьлчи, подожди, подожди минутку, подожди, объясни. Вот и малар, допустим, озар, это дино магош дац иза. А для тебя, если ты бусалба ца хилча, если ты не мусульманин, то для тебя же нет этих запретов, получается. В чем проблема тебе пить, например? Или есть свинину, допустим. Вот ты ешь свинину? Тумсо, вай уж вай лелийна хӀуманаш ма дац уж. Вай молуш верг осуждать вина, уьш верг осуждать вина. Не, подожди. Вина, потому что бусалба дино и осуждать веш волу дела. Ца вина и кхечу агӀоран. То есть, а ты Ага, валлахи, ца вина. Бусалба дин юкъе. Массо а эцциге гайча ма ю церан, гей-клубаш, меллеш гуш ма ю аса телевизор чохь. Цхьа а хӀума, церан зударш сигехкаш уьш бу. Как ты перешёл вообще на гей-клуб? Хьо лар тӀе вуйна, я тебе говорю. Ну, ас боху хьоьга, хьо бусалба ди дийца волу, вай бусалба дино, вай контролировать деш хӀума дац хьуна. Вай массо а хаттар ду деш хьо лар. Никуда ты пошёл. Я тебе говорю, свинину никакой чеченский адат не запрещает. Его религия запрещает. Поэтому чеченцы её не едят. Ты ешь эту свинину, ты же не мусульманин. Ну, со иштта хьалкхийна ма ву со, бусалба ма ву со. Сайн дагахь ву, но на самом деле, ва ма вац со бусалба ди чохь. Не, а подожди, ас ламаз дар, марха кхабар со, бусалба хуьлуш ма вац. Собар де, дон, я Аллах, собар де. Ты не ешь свинину из-за того, что просто ты привык её не есть? Суна мегаш яц аьлла-кх со, ва ма винни, суннат вина, со бусалба вац, иштта хьавеана-кх со. Своих, всё, всё, понял я. А ты своих детей сейчас как учишь? Им можно свинину есть? Естественно, нельзя, конечно. Нельзя. А ты не боишься, что ты сегодня вот так своим детям скажешь, что свинину есть нельзя, а следующее поколение у тебя на двоюродных братьях, сёстрах женится? Хьо лартӀехь вуй бусулба дин, вон ма аса. Ну, дуй, да, дуй, Дела ма кхатта дуй, яц хьакъарш. Цундела ас хилла бусулба тӀедала лелина яц. Цамгарш дукха ду аьлла дуй. Вана Сабрудин, а лелае еза и хӀинца боху ас вай. ХӀунда аьлча ахь и ца леладой, тахана хьан берашка, ахь тахана хьакхуьуьйтур яц цаьрга. Кхана ваха ван цо ши-ши ялор ю. Арабизация ю хьуна царна тӀехь еш ерг. Хьакха а дӀаяийта, къаьркъа а дӀа ма летта. ХӀара-м цӀа яц дин чохь, да? Со чуьра араяьлла, хӀара къаркъа а ма полностью нахалеш къахкар ду шуна. Шайн керт чу кхаьчча хуур ду шуна. Пока дӀалела, аьтту бевлла. Арабизация яц хьуна. Керстанах буй, гӀазкхий балахь, европейцаш балахь, церан цӀераш а ю хьуна, церан апостолший, цу хьенех динг изваш, церан известный христианаш буй хьалха, цаьргара хьаэцна церан цӀераш ю хьуна, жуьгтийн цӀераш ю хьуна церан инзаре дукха, например, боху, европейций, хьенех, хьенех, хьенех. ГӀазкхий христианаш буй ша болу? Ва христианаш, ван церан вай нахчий, вай нахчий вай, со, вай бусулба дин арабизация яц, и исламизация хила мега вай бусулба хилар. Вот, юкъа исламизация. Вот ахьа гӀазкхий ца хийцабелла, европейцаш ца хийцабелла, шайн традицеш, ша йолу хӀума лара а йо цара, но при этом шайн цӀераш а йоцуш, ло ца хьайна. Вай хӀунда ца германский цӀераш йоцуш, шайн религица связанный цӀераш ю церан, кхетий хьо? И цхьа а проблема яц. Хьажа, гӀазкхаш вайца тӀом бина мел ду уже цхьа 200 лет даьлли. Вай Иван ца тиллина, Наташа а ца хилла вай, цаьрга ца елла цӀераш. Они вот пошли другим путём. ХӀунда церан ю бохуш, Ӏарбошера, еза цӀераш ю бохуш, торкуш ма ю вай, торкуш еш. Эла, юкъа бусулба йоцуш, нохчий йоцуш дукха цӀераш ю-кх вай, Розай, ца Розай, ца хьенех, Тамарай, царна дуьхьал ма вац хьо вообще, кхетий хьо? Дела, со ву-кх, со вай цӀераш тарка бакъ ас, ас сайна ца хайна дела, ас тергна суна а тиллина массеран. Хьуна цхьа 10 нохчийн зудчуьнан цӀе а йойзур яц, чисти нохчийн цӀе аьлча, хьуна хийца дац, куьйга. Йойзур. Йойзур, хьан эгара. Вай, айхьа ма боху, кхо империя. Нах муха кхетабо, хьайца ца кхетабо, хьайн дерза ламаз дита ма ца лой хьо, хьайн кхобуш долу марха ма ца кхабо. Ас, не, Хьайна тӀе боху, цкъа хьайн нийса а лай, цкъа хьайн ламаз дӀадаккха, марха а ма кхаба, законный керста хилийта, ах керста нах кхетабо, хьайн нийса а ца ло, нах хьадаккхий, са кхин мел хьан дер, Алла, хьан дер хьо ламаз? Со деда, деш ву, Дела, Дела, хьан мел бан тӀом зударшций, шичошций, массаршца бахвана, доккхун ду иза ма. Бала, Ӏалилам, тамашийна рассуждать деш, да. Прогресс сукхар йоьцуш, наверное. Сегодня интересный час. Обычно призывают молитву к посту, а тут Не, просто кху чохь дуккха нах ладугӀуш ю, молодёжь ладугӀуш ю. Массо а хӀума Ӏарбой дерг, а бусулба, а хӀун яздинарг, Аллаху акбар, хӀун яздинарг. Вай дерг дийцайша, вай дерг, вай къам, вай дерг дийцайша. Ша молодёжь ладугӀуш ю, вай ша молодёжь ладугӀуш ю, Дела, воккха Иштта хеталла ду. Хьуна, дийца нохчо, арабизироваться дина ву со, хьо зударий маркоз бийча сагал дац, наложница жи, зударий, йиъ зуда, кхо зуда, зударш санна марка долу дац. Не, хьала, хӀунца, бакъдерг дийцалахь, Къуръан полностью дешна. Цхьаъ ма яц и кинишка. Кинишка полностью ешна тӀаьхьа кхуьйсуш. Ассаламу алейкум. Ас ешна, масала. Вот ешча цу юкъе вай. Хьажа, аса дуьхьа ара. ХӀинца иза Къуръан ахь аьлча, цигахь хьуна иза Къуръан хьо цец а ма воккху, Хьуна цхьацца научный агӀор, хӀинца дукха деха ца дийца. ХӀинца пӀелгаш олу кху отпечаткаш лаьцна. Научный дукха хан яц хиъна. Ду, шу кончиком ваших пальцев. Вот поэтому и хӀун боху ду, а ойла йичи, и тамашийна ду-кх иза, ойла йичи цец воккху цо. ТӀаккха иштта цхьацца, цигахь ду дика хӀумашка ма хьоьжу, ца дуьххьал массаьрга хьажал, уьш ду хӀума. Ткъа хьакхах лаьцна олу. Масала, хӀинца научно хиъна цуьнан органаш, организм адамех тера юй. ТӀаккха дӀа Къуръан тӀехь боху ша, уьш ша цхьана декъаза даьлла адамах кхоьллина ю. Иштта тӀаккха хьо цо хӀуманашка ма воьду хьо, теша ма бо хьо ша берг боьдуш берг. Просто так тхо а ма дац я Ӏодал дан. Бераш. Иштта тхоьга а ладогӀал хьан, тхан ойланаш чу валал хьан, тхо ма. Научный хӀума ду дуй, хьакхай адамех иштта, буьйла адамех хилла бохуш дерг. И чӀогӀа научный хӀума ду дуй. Къуръан тӀехь дукха хӀумаш ду, 1400 лет назад стагана хьаьжча йоцуш долу хӀумаш дуй. Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, грамотный ца хилий, массарна хаьа, цуьнан иштта хӀумаш шегара язлур ду. Кху дуьнен чохь хилар а ду Къуръан тӀехь. Стаги мас клетки, цхьа разный дукха хӀумаш ду цигахь. Къуръан хӀун дуьйцу? Хьакъ яар, ца яар, и действительно, оцу Тузикс бохуш дерг, и нийса ду. Бусалба ду бохуш ца юуш ма юй вай, ма-дарра дийцича. А иза кегий долуш дуьйна дахь, вай бераш долуш дуьйна дахь, иштта хьакъ боьха ю, иштта динехь вайна яа мегаш яц бохуш. И психологи ю, и оцу тӀехь иштта чӀагӀъелла и жима волуш дуьйна дахь. ХӀинца хьо воккха хилчи, даже ахь и дин, и религи ахь Ӏадитчи а хьоьга и ца яало-кх, и уже хьан жималлехь дуьйна дахь хьуна чу диллина и, цундела хьан отвращение ю-кх цуьнца. Ну, шийтта дина-кх ахь хьайна. Ца ю, еврейш бу, вегетарианаш вообще жижиг ца ду. Цхьа проблема яц цигахь. Маршалла ду, маршалла ду. ХӀунда ца мелахь бохуш, оцул Ӏовдал вопрос дац кхин, примерно, да, и хьакха хӀунда ца ю, примерно, хӀинца оцу чохь ца хилча, и хӀинца оцу. Абакс, цхьа шен-шен метта дӀаала ца хаар, и ледарло ю, бакъдерг дийцича, цхьа. ХӀинца цара еш йолу и намёкаш яц, гӀазкхиш, гӀазкхиш, шу дин дӀадоккхича, иштта шу атеисташ дин гӀазкхиш бохуш. И цара дуьйцуш, хотя бы элементарный дац. ХьагӀам дира цо и, но не на эту тему элира-кх дӀа а деана. Аша хьадийцарехь, вай дин чуьра арадаха, вместо 1500 церквей нам построили 1500 мечетей аьлла дезаш дара цо эццехь цаьрга. Цунна дина дуй цара и 1500 маьждиг Нохчийчохь, вай дин чуьра арадовлийта? Вайга и дин Ӏаддитийта дина дуй цара и 1500 маьждиг? Ала дезаш вара и эццехь. ТӀаккха, по вашей логике, если тхо гӀазкхашех иштта цхьа хьакхаделла ду аьлла, иштта намёкаш еш ма дуй шу, по вашей логике, вместо вас мусульман с бородами, которые хорошие русские в кавычках, везде показывают и рекламируют, вместо вас тхо дара-кх цара дийца, гойтуш, хьесто деш дерш, по вашей логике. Ну, почему-то вас рекламируют, ала дезаш дара цо цигахь. Ну, и ца хаар дуй, и шен-шен меттахь, и дӀаала ца хаарш. Оцара юха. Окху чохь оцу кӀанто, минца бан, окху чу ваьлла оцу кӀанто, и цхьа таг аьлларг вара те, цо нийса боху, на самом деле, со вала, Абак вала, без разницы. Хьо чу ваьлча хьайна иштта конкретно гӀорт аьлла дуьхьал тоха, хаза чётко хьайна дийца ца хаьа, лучше не затрагивай эту тему. ТӀаккха цу наха, хӀара-хӀара нах бу-кх, хӀара-хӀорш бу-кх, хӀара-хӀара нохчалла дуьйцуш берш. Шаьш хӀун юьйцу а ца хаьа, я шайга дӀагӀеттинчунна хӀун жоп дала деза а ца хаьа олий, иштта и преподнести до цара. ХӀинца там сидят около 200 с лишним человек, хӀара зуда, и манипуляцеш лелош. Вот этот человек ему задаёт, гӀазкхи мотт буьйцучо, ему задаёт вопрос, прямо вопрос дӀалуш ву и цуьнга. Иштта и заложникаш хьалаьцна болу и зударий туда-сюда аьлла, и волавелча, Тузик сразу переводит на Буданова. Отводящий кху шу сразу. Кхуьнга цхьа хӀума ду дуьйцуш, а Тузик ему про Буданова говорит. Иштта и отводящийш кхуьш, иштта манипуляцеш лелош, он умеет это делать. Но цуьнца говзалла хила езаш ю цу тагацани, говзалла хила еза цигахь, уверенный хила веза хьо, хьайх долийнарг, я цара хьайга хьакховдийнарг, любой хӀуманна дуй, чётко дона. Ӏарр аьлла дуьхьал вист хила хууш хила веза. Сой а баки а багӀарх не получается. ДӀа дуьхьал мекар ву, ну, со стороны ладугӀуш болчарна Тузик умнее гуш, чи дика ца хуьлу. Ас боху, и нийса ду иза. Ас боху, хӀун ду хьуна, нах таг боху. Цо, Делера салам хилла, Мухьаммад пайхамар ю боху, и хӀун боху цо, бахара цо. Ас и цуьнга баха йиш ю бах, шена луъург. Это? Да, да, ю. Мел, да. И хӀун боху, бах, ас кхин дӀа дерг ас хӀума ца, и ю ас хьалаьцнарг. Кхетий ас боху? ХӀа, да, да, аса хӀинца именно ахь аьллачун хӀума ца баха суна ахь, суна хаза ца со хӀинца бен. Да, совершенно верно. Совершенно. Ас сайга любой, да, да, сайга любой чу хьо бусалба вуй я ламаз деш ву аьлча, хьан ву бала бу олу ас, хьан бала болуш хӀума дац и. Хьо суна сагатдеш ву, хьо суна сагатдеш вуй, соьга ахча дуй хатта, сан чохь еа хӀуманца со муха волу хатта, сан могушаллаш муха ю хатта, суна накъосталла оьший хатта, хьо суна сагатдеш волахь. Хьо бусалба вуй, ваций. Зачем это вообще? Хьан бала бу со валахь, хьо валахь вацахь, сан а ма бац бала. Кхузахь ас бохуш дерг, хьо бедуинаш санна, каменный векехь хилла болу нах санна хачча яй дона, и бурдаш юьйцуш, массо а Ӏуьргахь нохчий къам иштта представлять ма де бах ас. Ичкери пачхьалкх ма е бах иштта представлять. Шаьш бусалба ду бахаш, со дуьххьара бусалба ву, тӀаккха нохчо ву боху, ай нохчалла кхоссий дӀа а дахийти, со бусалба ву, всё, точка хила везаш ву. Да. Бусалбий нохчий хилалуш вац. Шичело дог-ойла йолуш волу нохчий таг яц, я хӀума я яц. И со вала яц, я сан да вала яц. И таг яц, я хӀума яц, бах ас лично. И бусулба таган мегаш ду, бусулба динехь мегаш ду и. Цундела со бусалба ву, тӀаккха нохчи, хӀан-хӀа. Хьо я бусалба ву, я хьо нохчи ву. Всё. КхидӀа дац. Мурад, та представь, нани муха чохь вацар ма цунна, ю олу иза дац. Цхьана вопрос ву церан, яхкан 4,24 пух гира тхуна, да? Цхьана вопрос ву, полностью, кхидерш дуьйцуш дац. ДӀакхуьйсуш, схьакхуьйсуш, гӀуллакх. И цхьа а хӀума шаьш уьш баяц цхьанна хӀуманах тешаш хӀумаш. Вообще, алам олу вай, уьш хӀун дина, хӀун дина, бусулба бу. Денис Леона, абсолютно тешаш бац. Просто на волне абу. Да, да, абсолютно, да. Тешаш хилчим, СМ, тешаш хилчим, вайн Швеци мегар ма яцари вай Аллахах, да, даггар да. Вай Аллахах. Тешаш хилчи, это означает автоматом ты подчиняешься Аллаху. Понимаешь? Хьуна Швеци магиш яц тӀаккха. Этим он доказывает, если Дала ма боху нохчичоь хир яцахь, суна хӀара Швеци мегаш ю боху цо. Если кхунна и Швеци мегаш хилча, нохчи къоман хӀунда ца могуьйту кхо и Швеци? ХӀокхо шена могуьйтий, нохчи къоман ца могуьйту кхо и? Цхьа хӀума хатта волура со, хӀинца вай Кадыров и Путин вуьйцу вай, масала. Иза вай къам в целом бусулба нах ма буй. Иза Кадыров публично вац, суна бусулба дин дика ца хета. ТӀаккха и къам, хӀинца долу къам Кадыровна дуьхьал де дарий? Кадыров вуьйцучеран уровень ю. Вай уровень яц Кадыров. Бусулба нах хаттар ду ин. Цара боху, типа, Кадыров. Со хьожун хьуна жоп дала, хӀа, цхьа конкретно хаттар ду, и, естественно, конкретный жоп деза цига, цхьа гипотетические ситуации описывать деш ву и. Если в каком-то, скажем так, мусульманском государстве, территории, каком-то сообществе халиф вац, иза дин чуьра араваьлча, и къам восстать дийр дуй цо, даций бохуш, и хоьттуш ву и. Если Кадыров, например, завтра на ЧГТРК объявит, что ша бусулба дин чуьра ара а ваьлла, хӀинца буддизм тӀелаьцна аьлла, вот мне бы тоже было бы очень интересно посмотреть. Если народ очень сильно замордован, то шаьш цхьа ца гуш санна, цхьа ца хезнаш санна лелар бу уьш, если до потери это. Если не очень сильно замордован, то некоторые будут возмущаться, но и то, наверное, не на кухне как-то, короче, там хьерваьлла бохуш. Скорее всего, скажут, типа, и хьерваьлла, и лучше, этот, не обращая внимания, так бы это дальше продолжать. Да, кхин цхьа хӀума ду ю, и бусулба нах цхьа какой-то гӀазкхий бийца буьйло уьш. Церан дин дац бохуш, масала, Путин валахь, милла валахь. Цу цхьа Ӏарбой фраза дӀахьахайой цо: «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан расул». Цул тӀаьхьа цхьа гуш ширк дичахьана, массо а бусулба саг ваша хуьлуш, массо а бусулба саг кхаа дийнахь, кхаа буьйсанна, мез яхьам луш, маьнга луш, тӀе а лаца веш, лело веш ву-кх и Путин. Церан хӀун гӀазкхий, хӀун Кадыров буьйцу цара? Церан дин ду-кх, наоборот, любой боьха хӀумах шайн ваша веш, цхьа Ӏарбой фраза цо аьлла. Да, да, абсолютно. Ну, готовый шариат ду-кх цигахь, вот система, вот эта автократическая система, которая у них всегда была на этом, на Ближнем Востоке. И юг Россия, просто Путин пока ещё не обрезанный, а так всё там, все атрибуты присутствуют. И боху ас хӀинца, Кадыров ву хӀинца, хӀуъа хьалийла да, вай нах бусулба болу де, цара хӀумма ца до. Ну, цу кхана Ӏуьйранна Къуръан даг гойту, ахь, видимо, дуьхьа болу, тӀаккха получается, наха, бусулба наха, на самом деле, Кадыров ву, хӀуъа хьалийла да, реза бу уьш цунна, главное, и бусулба динан тӀе ца кхойчу шуна. Да не думаю, что даже бусулба дин и тӀекхойдуча нах ца что-то. Вон советский Ӏедал дац, бусулба дин тӀекхойдина и ничего. Никто не восстал. Тебя не восстал, в твоей голове не восстал, потому что ты невежа и глупец. 30 тысяч этих, мила бараш, 30 тысяч суьйламалнаш расстрелять баха Ленинс, Троцкийс. Кстати, при населении в 300 тысяч... Собар дела. При населении в 300 тысяч человек, оказывается, у нас было 30 тысяч мул, представь. Каждый десятый. При населении в 300 тысяч человек в начало века, юха революцию, у нас, оказывается, было 30 тысяч мул, которых большевики расстреляли. Красный террор, юха, Ю-ю. Я был бы рад, если бы он действительно и суьйламалнаш расстрелял бы. К сожалению, этого не случилось. Нохчий байина цигахь, короче. Нохчий байина, малнаш ца, суьйламалнаш. Оцу малнаш дават беш байина, Тесла плюс пика. Оцу малнаш, да, да, вообще, ну, сама цифра это сумасшедшая. Он дальше берша, хӀу олу царах. Ну, женщины, дети, старики, всё это вместе, а каждый десятый мол хилча, это же, ну, сумасшедшая цифра, это, короче, это и цифра тӀекхача мегаш бу, вай кестар хьуьжриш, муьжриш, движение, я в 1500, и рекорд побития. Хоть и на самом деле его не было, но скоро мы приблизимся к этому, чтобы каждый десятый у нас будет самопальный, домашней закваски мула будет. Бам, мича ваьхьа аша, он же, Аллах, подобрался и нанёс подлый удар. И сбежал сразу. Из засады нанёс, сбежал, из засады нанёс подлый удар. Подло напал, вот. Ну, Абдуллах Анзоров санна, Абдуллах Анзоров санна къамел дечун тӀехьа подло напал. Тесла интересно хӀун ду, а? ХӀинца и хьакхар массара признать деш ма дай, массо а агӀор, ну, хӀинцалера молланаш, ФСБ доллой буйрах массара признать деш ду. ТӀаккха оцула боьха хила долу и советский Ӏедал КГБ яц, цаьрга вербовать болуш ца хилла-кх и молланаш, ца хиллий, оказывается. Суна-м ца хаьа, они всегда служили российской царской власти, власть в Москве сменилась, чего это они должны восставать против новой власти? Это, ну, бред это. Какие ещё молланаш, какие ещё советские власти дуьхьал были? Бред сивой кобылы. Любой молла вуй, любой проповедник религии юьйцуш, если он живёт в любой государстве, он автоматически цу пачхьалкхан спецслужбашца юкъаметтиг лелош ву-кх любой религиозный шайх хуьлий, мила валахь, религии юьйцуш волу стаг вуй нахана публично. Если он живёт в каком-то государстве, автоматом цуьнан связь ю кхунна цу спецслужбашца. Иначе цуьнга и къамел дойтур дац цара. И Советский Союз дагайогӀуш ма ву Тесла вуй? Ха? Ца хезар сан. Советский Союз дагайогӀуш ма ву вуй, сан хаттар дара. Суна дагайогӀу, пионер, шу долчу агӀор, и КГБ-но цхьаммо иштта молла дӀавигина иштта хьалаьцна меттиг йойзу хьуна. Со волчу агӀор суна гина яц вообще. Абсолютно, суна хезий хьуна это? Зикарш деш бар, ламаз деш бар. Особенно и партийные, и номенклатуры, они очень любили и ламаш де, и хӀумаш леладе. Ну, просто такие образец святости хуьлура, начальник вас, там, директор этого, там, не знаю, универмага, или овощной базы кира йолуш, там, не знаю, какой-нибудь ингуш. Цхьа готтар, цхьа и машенаш чу а ховший шай, и ламаш дай, и хӀумаш, и эпал лелош. А обычный народ, как правило, ну, был далёк от этого. И именно начальники демонстрировали вот эту показную набожность на людях. Видимо, я думаю, что это их как бы благодарность была вот этому Аллаху за то, что они такие тёплые местечки устроили. А народу, которому приходилось перебиваться, там как-то было не за что благодарить, видимо, шайн Сибреха хьа а баьхкина, массо а хӀума потерять дина. Тесла, И тахана, и церан бераш тахана дац, и моллий бераш бай, вай райпохь, райисполкомехь, орцехь болх беш, уьш и бай, ма бацара, я докторш уьш и бай, ма бацара, церан бераш бай дарий вай. Дера дацара, тӀаккха Теслас ма бахара. Ламаз деш берш уьш бара, шадерг деш берш уьш бара. Ну, факт, тахана хӀокху хене хьадаьхки-кх вай, церан берий бераш дац иза тахана. Вахархо, хьо Ӏаш волчу юьртахь хьуна иштта молла дӀавигина цхьаммо иштта хаа веллий хьуна? И специально выставляют эту, чтобы жертва преследования яра, значит, это такая крутая идеология, с ней бьёх коммунисты боролись, короче, гӀазкхи боролись, вайгара дин дӀадаккха, короче, цхьа жертва, короче. Юха тӀаккха и хьала а гӀаьттина, оцу ислам мо гӀазкхи тух аьлла юхатоьхна, 96-м победа а яьккхира, иштта цхьа, всё, ислам, ислам, юххера, короче, это всё крутится вокруг этого. И коммунизм яц, СМ. И коммунизм, и цхьа хӀинца хӀокхеран понятие, иштта цхьа бусулба динан дуьхьал аьлла, иштта цхьа понятие хиг хир ю хӀокхеран, не знаю, но коммунизма любой религи, любой иштта цхьа потусторонний цхьа хӀума связь юй, и цхьа а хӀума признавать еш яц и. Чисто адамо динарг бен, цхьа а хӀума хуьлуш дац я хила дезаш дац бохуш. И христианство хуьлу, и буддизм, без разницы, царна бен дӀа а яц любойнига. Коммунизм, иштта идеология ю. Как у них было лозунг: «Нам солнце не надо, нам партия светит, нам хлеба не надо, нас партия кормит», бохуш. Кхетий, иштта и хӀумаш хила ю коммунизм. Цундела и церковь ша долу хӀума догӀош, дӀадоккхуш хила ма дуй цара. ХӀинца тхан нанас дуьйцура шаьш кегий долу школехь, марха ма кхаба бохуш, шайга цхьаъ хи малий, цхьаъ яий бохуш, и марха дохадайта гӀерташ, и хӀумаш а леладора бара шайна. Зуькарш, хӀумаш дечу хенахь, чохь кори хӀумаш а тосуьйту бара къайлаха. И хӀумаш, иштта и совет Ӏедал долуш, кегий долуш, шена дагадогӀу олура-кх цо. И просто и хӀинца цхьа ислам динний, цхьа и дӀадаккха гӀерташ, цхьа и хӀума дац цара лелийнарг. Просто аса хӀинца ма-аллара, цу коммунизме идеологи ю-кх иза, цхьа адамо динарг бен, цхьа а хӀума хуьлуш дац, поэтому цхьа потусторонний, цхьа коьрта чохь йолу понятиш вообще хила езаш яц адамийн. ХӀинца Китайехь муха ду, психически цомгуш бу и нах бохуш. И уйгурш. И ю коммунизм. Не то, что именно цхьана ислам религица дац церан, массо а религишца а ду. Иза, скорее всего, 60-е годы, наверное, дуьйцуш хир ду, и ахь юьйцуш йолу, Мурад, вуьшта суна дагайогӀуш йолу брежневский СССР-ехь и хӀумаш дацара. Цхьа никому вообще молла был просто стукач, который каждую неделю ходил в КГБ стучать, короче, шен воьдуш вуй цига хууш. Никаких были там проблем. Я не помню, но, может, 60-е годы что-то было уже. Вай Сибрехара дӀабаьхкина болуш. Вай уже зашуганы долуш, вай за и геноцид дина долуш, иштта цхьа кори хӀумаш ухке цхьа меттар долуш, Ӏедалах ларлуш дел хир бу, наверное, страх йолуш. Но в 70-е, 80-е годы ничего этого не было. Все эти начальники, все эти молились там, короче, зикарш дара открыто деш, тогда гӀуллуш, цхьа вроде бы суна 80-е годы вообще никаких проблем с этим не было, суна долуш. Иштта вообще. Цхьа преступление йолуш санна, те, мело, Тесла, иштта цхьа преступление, нах хьийзош, иштта хӀума хила гӀерта дац цигахь. Просто шайга школехь олу бара-кх, эрна меца ма лела, короче. И цхьаъ яа, эрна ду и, короче, бохуш. Иштта и хӀумаш дуьйцура шайга бара-кх. Хила мега где-то, да. Ну, разные меттехь, разные ю experience, да, понятное дело, что вот в каком-то юрте могло такое происходить, гӀалахь могло такое происходить. Ирза, и цхьа беркатам, и цхьа дика хӀумам цу коммунизмера делла хьуна, хотя будулачество, вот это нохчий ца вовшича держать бина, и цхьа дика хӀума делла цергара. Но кху керла хӀинца хьаеана йолу хӀара белаш бац, красныш дӀа а баьхна, коьрте баьхкина белаш, хӀорш окхара полностью будулачить дина кху къам. Да, да. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам, ахи, брат мой во Христе. Да здравствует русский. Се, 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 се. Саламу, се. Мила, Мурад, хӀун ду хаьий? И цхьа хӀума дац, и цхьа запрет деш, и цхьа запрет дина долу хӀума юхане дӀахӀитта чӀогӀа, короче, дӀа ма доьдий, как бы, цхьа первый запрет до, и хӀо шуьту кечдеш долу хӀума дуй, и церан даим тактика ю. Сначала запрещают, делают, а потом Нис яра. Вот он сказал, что Мурад, суна хьахетарехь, и Буданов тема, и вукхо хьахийнера дуьххьара. Тозико ца хьахеш дара. Да, да, хаьа суна, и Буданов хьахийча, цунна отмазкаш тоьхна. Короче, и гӀазкхи вахьа цӀана а бина, дӀадирзина дарий цара. Юха вукхо и аят хьахийра цуьнга, дац. Оцу аят тӀехь напрямую хьабохуш ду, иштта тӀе а летта хьалаьцна болу зударий. Короче, шайна дӀаберзо мега боху, И зударий иштта дӀаберзабар, шайн нах байа а байина, хьалаьцна болу зударий, цо хӀинца и ала гӀерташ верг, хӀинца цуьнан понимание, как я понял, хӀинца шен цӀийнан да вен а вийна, чу а веана, цхьа мостагӀа чу тоьхна цӀийнан да вен а вийна, хьалаьцна йолу зуда, и зуда хьоьга маре яй, я хьан заложник, я хьан и хӀун олу, рабыня хила, и реза хир ю ала гӀерташ ву хьо, и даг чохь и реза хир ю ала гӀерташ ву хьо бохург дара хӀокхо цуьнга делла вопрос Тузикига. Тузик это понял и сразу перешёл на Буданова. Тузиком шен дог дара, и ма дай проблем шен хвостом вилять деш ду, уьш массо а иштта ма бай. Иштта хӀокху интернет чохь дай а лур ду цаьрга, мацца кхетта санна, хьовш кхетта, охьаховша дезар ма дуй кхузахь. Цигахь цӀог хьийза дара, еттелара, петушица дара, гӀуллакх хир ма дац и. Бакъдерг дуй. Къаьмнаш хьала хьовш кхетта, хьовса хӀара петушня ю яра по-русски. ХӀара ФСБшный проституткаш хӀокхахь. Русский международный исламский терроризм продвигать еш юьйлалла шу яра. Вай бахаш а бохуш, хӀара хьовш дуьйцург. ХӀокху молодёжь стенна ховшош ю, хӀокху дерьмо чухула. ХӀокху чухула байтан кӀентий, ша берш уьш соучастникаш хила дуй. А цигахь цӀог хьийзалур дац. Рано или поздно охьаховша дезар ма ду, де ду, хьавелла хӀокху петушок. Хьо яри шарипат дӀахӀоттош, деза ца деза. ХӀа, со вацара, со чу ца ихнера бохуш. Сулейманов, вайгахь массо а хӀума долуш ду, тумсо ахь дийцинарг долуш ду. ХӀинца представь де, кхин эхь ца хеташ ерг. Вай шадерг ширк да, вообще шайг язычество ю нохча лелош ерг. Уьш тем более суфисташ бу. АхӀа, бохуш, бусалба дин чуьра ара бохуш бац. Ахь бохий уьш голубой шал дӀабойла нах бу боху соьга. Ца боху дера ас. Ца боху дера. Ца боху, бусалба дино боху, хьо-м ца ваьхьа и ала, ахьа и ала ца ваьхьаш, цхьа гӀолинарг олу моч, наркоманаш, алкоголикаш шал дӀабойла нах бу боху уьш. Ас ца боху. Язычник аларх царна цхьа оскорбление яц. Яц, яц. Оскорбление еш, аша еш ерг ю шу, дино еш ерг шу тхо дайша. Наркоманаш, алкоголикаш, со вешаш ваций. Со а ца вешаш шух шу динах. Ну, царах-м вешаш со, зикар дечара, хӀунда аьлча шаьш бусалба дин леладо моч, пол 90% ю нохча язычество лелош бу уьш, даже таг дӀавуллуш, ша мел долу хӀума. Нету. ХӀинца хӀокхара хӀун боху, хӀинца уже шайн кхин, шайн клиенташ бац, гонда дӀасахьойса, шаьш ши санна петушня, хетий? ХӀинца уьш ша мегаш бу хан. Цӏа баьхкича сайн кортош бохуш берш бу хьуна уьш. Хетий? Хьаькхна зиярташ дӀадохур ду, полностью, короче, къаьда шарипат. Хила ма еза, уьрш хьоькхуш, кортош дохур ду вай цаьрга. Царна юкъанна гу хьуна хӀара ахьлу сунна вал жамаӀа. Дера ву-кх ИГИЛ, 100%. ХӀинца мегаш бу боху шайна уьш. Бу, шайн кара руль ялац, уьш Ӏеха а бен. Такие. Оха кхин шуьга нохчо, я бойтур бац, да, муха. Тхо дийна а долуш, кхеш нохчашна гарза ца уллу хьуна. Кху моментехь Абакана юха Дела реза хила доккха гӀуллакх дина цо. Ас видео дальше дӀаяхийта шуна. Къуръан тӀехь, стаги мас клетки, цхьа разный дукха хӀумаш ду цигахь, хӀинца цхьа ткъа шо, Вала, хӀун дуьйцу, ва, 1400 лет мин дац, ткъа шо, 30 шо хьалха де доказать дина доцуш долу хӀумаш дуй. Кхузахь хӀара, и рыба нун, и дагабеана, цундела сацийнера аса, эцарна хӀун до теша цара? Табак, спокойно, давай, дела, чё? Записать. Аристов дукха бу къовш уже эцон, мел йолуш, дӀайийца, коьртачу ца до. Мел долу хӀума аш, хьол бутт бекъний, хьол тӀулг буй, на весу лаьтташ буй, бохуш, а баснаш ла а доьгӀуш, хьадаьхкина ду-кх вай, Масала, и цхьа аят дацара, цхьа хӀинца пӀелгаш хьалаьцна. ХӀинца цу тӀехь къера вуй хьо иштта, и хӀума ду аьлла. Тешна вуй хьо цунна? Муха ю пӀелгаш, хӀун дийца пӀелгаш тӀе? ХӀинца и чӀогӀа, конкретно иштта кхетам болуш ду и аят. ХӀинца вай пӀелгаш таханлерчу дийнахь башха ду-кх, цхьаьна тера дац отпечатки пальцев. Сацае цхьа минута, сацае. Аса и пӀелгаш лаьцна конкретно кхетам болуш ду, не зударий цец баха бохучунах ма ца кхеталуш конкретно. Иштта кхидолу 65-й сура, 4-й аят чохь конкретно доьналлаш доладалаза зудабераш ду дуьйцуш, цигахь шлангом прикидываться до кхаьра. Второй сура, 178-й аят чохь конкретно шайн зудийша дуьхьал зуда е аьлла ду, цигахь шлангом, иццехь ма ца кхеташ конкретно боху кху аят. Бото, Бото, аса метить дина хаьий хьуна, оцу религи тӀехь поехать дина болчу нехан тӀаьхьарчу хенахь. А иштта цхьа конкретно а цхьа шайга хаттар дича, аят там и так далее а шайга дӀа а аьлча, уже зажат веш ма вуй угли. Цу заманахь лелийна олу-кх цара, и хӀума дац, цу заманахь мегаш хилла иза. Цу заманахь Ӏад дита деза, хӀинца хӀокху Абакс цхьа и аьлла долу аят дуй, и 24 цхьа хӀун дара шу, и цхьа хьалаьцна наложницаш цхьа дан деза бохуш дерг. И шега аьлча гирий шуна Тузикс, цу заман хилла йолу оцу сраженин цунна даийтина дара и аят олуш хезирий шуна Тузикс? Иштта цхьа шайна выгодно доцург цу заманга дӀадуьгу цара, шайна выгодно дерг хӀокху заманахь тӀечӀагӀдо-кх цара. Цу аят яздина ма дац, цу заманахь аьлла уточнить дан ма дезий. ХӀинца со, например, со хӀинца ас и дӀадоьшу, со волун ица. Со волун, собар дела со. ХӀинца оцу аят и манипуляци шуьй уьш тахана чекхйовлийта мегар дац. Хьо деш ваций, цуьнан маьӀна хӀара дуй, важа дуй боху, и шайиг бред ю шуна. Сказканаш ду шуна, хӀара интернет, хӀара перевод еш йолу технологи, программаш, хӀара ша болу хӀума юкъа а делла, тешнабехк хилла шуна цу идеолог шуьй, хӀокху дуьнен чу хьалха йовлий, нах Ӏехош лелаш хилла цара. И они сразу распространили это всё, и пропаганда. Ӏилма хила деза, цуьнан маьӀна цхьа тавсираш, цхьа а хӀума хила ца еза. Аллахас даийтина, даийтина, любой простой тагна дӀадеш, кхетар волчу агӀор даийтина ду. Цхьана через кого-то оцу индийский кино чохь оцо ма-аллара, суна передатчик оьшуш вац. Иза манипуляция ю, иза тагана уллуш гарз ю. Кхетий, и таг тӀаьхьа ца кхиийта. Цундела оцу тӀехь яздина дуй, хьалаьцна бехкина болу зударий. Короче, цаьрца царна хьайна луург дан мега аьлла яздина дуй. Всё, и иштта долуш ду, тахана а долуш ду, и тахана а магадеш ду и цара. Цу заманахь и хилла богӀий, оцу аят тӀехь яздина хила дезаш ду. Хьажал, иштта цу заманахь, иштта хӀокху заманахь аьлла, хӀинца и Къуръан цу заманахь деана ма дуй и Къуръан тӀаккха. Цу тӀехь яздина хила дезаш ду и хӀокху заманахь, кхана-лам, цхьа масийтта век яьллачул тӀаьхьа хӀара болх бийр бац хӀокху хӀумано. Цундела хӀокху заман даийтина ду шуна аса хӀара аьлла язо деза цу тӀехь. Кхетий? Вот, приёмный бераш, приёмный бераш муха хилла магадеш пайхамар шен шича ерзангалца? Юха ерзангина цуьнгара хьама яьккхинехь, запретить динарх, с этого дня я вам запрещаю усыновлять, удочерять детей. Иштта цу заманахь, иштта дӀадоккху, иштта хила деза. Иштта соцуш хила деза. ХӀун ду хаьий шуна, Мурад, Буту, маршалла ду шуьга, Буту, маршалла ву. Цу тӀехь ца Деле маршалла. Йо, тӀаккха цара дуьйцуш долу хӀума цара масийтта, и Мухьаммад бохучу хӀумано цара масийтта мукъа кхета. Шуьра цӀийнан да, бераш да, нана, деда, дӀайгина зуда иштта, там мах беш хӀума ма дора цара бохуш. И къамел, и муха ду цара, и понятие муха ю церан? И цунна тӀехь кхуьуш вац со, Мурад, юха тӀаккха. ХӀума ца хетар ду-кх и зуда вообще, хӀума, они же доказывают тебе, и хӀума я яц. В исламе действительно зуда хӀума я ма яц. Эсэм. Имущество лоруш ю. ХӀокхарна тахана вайна оьллина йолу гарз юй, вай кегий долуш дуьйна да, пайхамар ша хьийзавичи, ша хӀун динарг дичи, дика хилла и нахаца бохуш. Но хьо тахана чу а ваьлла, хӀокху хӀуманаш хьо копать дан ваьлча, совсем кхечу агӀор ма ду иза. Вай ваьш хьан дуьйцу-дуьйцург бен хаа а ца хууш, хьалакхиъна ма дуй вай. Таханара ас ма боху, хӀара шайга технологии, интернет, программы и всё, и так далее, перевод де лохьуьгу, шадерг дан лохьуьгу. И не то, хьуна дийцинарг дац и. Цундела хӀинца хьалаьцна йолу зуда, вот сами подумайте, вот ахь вон тӀе а лаьцна цхьана нахаца, тоьхна, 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 охьа ата а эцна, церан боьршна охьа этта ахь, байина-кх ахь, хӀинца церан зударий бу цигахь. Оцу зударийн шен да а хила мегаш ву ахь вийначехь. Цу зударийн шен кӀант хила мегаш ву цигахь. Цу зударийн ваша а хила мегаш ву оцу стегаршна юкъахь. ЦӀийнан дай хила мегаш бу, ахь тӀе а лаьцна, байина бу и церан нах. Вот оцу зудчун даг чохь хӀун хила дезаш ду? Шен ка яьлча, хьо вуьйр вара-кх цо, варий? ЧӀир йоькъур яра-кх цо хьуна, ярий, шен ка яьлча? Ну, цуьнан и ка яц, цуьнан доьналла дац, цуьнан зуда ю и-кх. Она в страхе, шен са лардан, она просто подчиняется, и всё. А хӀокхарна плевать, они не хотели. Китабул Футух чохь, Китабул Футух чохь, шен царна обрыв чу вигна, шен царна обрыв чу вигна. Этим мусульманам плевать на её мнение, на её горе, остальное. Им плевать, церан кера, и всё. Это ихний собственность. А тӀаккха ас хӀун боху? Ас тӀаккха хӀун боху? А где милостивый и милосердный? Баккха ас, если это допускает и это разрешает. И милость и ю-кх, и цунна там мах беш иштта, короче, и ю-кх цара хилча, кхин цигахь милость яц, цхьа а цигахь, примерно, юха тӀаккха царна коьртачу ца тоьуш дерг, хӀокху наха, и понятие, и, примерно, иштта и хӀума. СМ, хьо чӀогӀа вон хезна, суна санна хезий шуна? Дика ду, со сабар ду, со новкъа ву со. ЧӀогӀа вон хезаш ву. Сан цхьа хаттар ду, хӀинца и кончиков пальцев ваш Аллах восстановит от, вуьйцу цигахь. С ног до кончиков пальцев ду-кх цига, по-моему. Цу хӀуманна жоп деларе цхьаммо ас. ХӀунда аьлча, ас и хӀума пхьармат волччохь дика разбирать а дина, Ӏодиллина дара шуна, шуна хезний, ца хезний, ца хаьа суна. Ша шечунна хатта дина ма дийца аьлла, дац уже, вай дӀагӀош чу вена, цо дӀахӀоттаяхь. Значит, я его разбирал у Пхьармата, и мы его, этот аргумент чётко разобрали, разбили и показали. Цигахь отпечаток пальцев дуьйцуш да, дац, боху ас, юха тӀаккха. Во, во, цхьа отпечаток дуьйцуш дац цига, и отпечаток хууш, дуккха а хан ю, 2000 лет назад и китайцы, и 3000 лет, и египтяне, хьоьга подпись хӀоттуш, и пӀелг а Ӏуттуш, краски чу, охру чу, и пӀелг тӀе а Ӏуттуш. ХӀума лелийна бу вай, оцу куьйгаш тӀехь отпечаткаш ю хууш, масийтта эзар шарашкахь хаьа адамашна. Цара путать деш ерг в конце 19 века хьан юкъа яьлла дактилоскопия ю, это не отпечаткаш хьан юй яций хаар дац, и отпечаткаш юй хууш ду, а специальный химический состав придумать йина тогда, что преступника можно, дӀаоттавелла хӀума йиссина, хьан царе хӀума отпечаток яц, и снимать де. То есть способ съёма отпечаток с разных поверхностей, где преступник касался, они принимают за открытие отпечатков. Слышишь? То есть они ю церан голове, и цхьанна хийцина царна и хӀума, короче. А арабская, и это цхьаъ ду шуна цигахь, короче. То есть речь не идёт не о этих. И даже если цигахь отпечаток юьйцуш шарахь дуьйцуш дуьйна свой. Но на самом деле цигахь дуьйцург отпечаткаш яц шуна. ХӀора къамелан выражениеш ю шуна. С ног до головы. Я вымазался с ног до головы, то есть полностью дегӀан вымазаться дина ас боху. Немцаша с ног до кончика носа олу шуна. Англичанаш шайн агӀо олу шуна. Идиоматические выражения ю и. Ӏарбойн маттахь я вымок с ног до кончиков пальцев олу шуна. Кхетий шу? Цундела там просто сказано, что Аллах восстановит ваше тело полностью, то есть с одного конца твоего тела до другого конца. Если бы Аллах был немецким божком, то он сказал бы, что он с ног до кончика носа вас восстановит. Кхетий шу? Иштта идиоматические выражения, никакого отношения, никаких разговоров там про подушки пальцев не говорится. Это было притянуто ваххабистскими муллами, этим Кулиевским этим переводом, цхьа уьш бац наука лоьхуш, цара притянуть дина за уши пал ю шуна. Ваьллаш, запомните этот аргумент. Нохчаша муха эр дара иза? Хьажал. Вай? 75-я сура дона, мила ладогӀуш верг. 75-я сура дона. Неважно, 4-й аят дона. Хьарматам его разбирали, ещё ажа. Ибн Касир. Да. Хьо чӀогӀа вухе шу, аса телефон йолчу нах тера ду. Оцу васластан, як вошон оцу Рамштайн чӀагӀвалазин, хьовсийти, чӀогӀа дика дӀасовца бошон уьш, чу вогӀий, на отто деш стаг. Мила ца олу ас? А? Ца хеза со, ца хеза? Хеза шу, хеза шу, со хезарун хьо. Хьо хьажал, Ибн Касир со боху сан, хала дала дӀадоьшна аша. Ибн Касир, конечно, бах, мы способны выровнять кончик его пальцев, выровнять. То есть, неужели человек думает, что мы не способны его, что мы не соберём его костей? Конечно, мы соберём их, бах. Если мы пожелаем, то воскресим и, да, воскресим и прибавим, бах, в кавычках, на пальцах, то, что пожелаем. Сделаем их прямой формой, в кавычках, подобно коровьим копытам. Хьаллиг цхьа отпечаток ша цуьйчу, просто сатталуша, йошта саттинчул да, не сабо пел. Коровье копыташ йир ю ма боху цо ша. Ну, иштта нисбир бу баккхийна цо, хьадис шакъашин касир валлаг дуй. Отпечаток ша цо шигар выдумать дина дара стаг, абакин. И Рамштайн. Цара вопиющий церан невежество, они считают, что, ну, вот недавно криминалистика открыть дина отпечаткаш. Вай хьан пӀелг тӀехь ма еш, хьо тӀехьаьжча хьагуш, ахь хӀун дуьйцу, хьо лар тӀе вуй? Ты в чернила воткни палец и ткни на бумажку, хьо хьагуш ма еш, короче. Они путают появление дактилоскопии, снятие отпечатков с этих преступников, хилла меттиг яц, цунна, короче. Вообще узнали люди, что отпечатки бывают у каждого свои. Нет, что у каждого свои отпечатки, люди знают тысячи лет. ДӀаяхийта Рамштайн, если он отвечает на этот вопрос. О, дика Тесла, Тесла, о, вообще. Хьаьца дӀаяхийта цхьа хаттар ду, сота 75.4 ду бахарехь. Аят дона, Къуръан тӀера аят 75.4. Нохчаша муха олу алийша, нохчаша муха эр дара и хӀума? Дерриг декъа олу, по-моему. Точно я не знаю. Март и кхаччалц вай ала мегаш ду, он дальше немцаш, кельташ бу, выражение может быть древнее. Вай хила мега, я не знаю, хьажа веза. Мел долу дегӀе зузда, массо меже. Ца шорт ма уьш. Полностью тело олу вай просто, по-моему. Дерриг дегӀ да, дин дегӀе зузда айтикъа, дин дегӀе зузда айтикъа олуш ду. Вай полное тело олу, у нас нету такого выражения. У гӀазкхий есть, к примеру. Это олу цунах. ДегӀа тӀехь мел болчу ирхӀотти олу. Не-не, вай дегӀ, мы тело упоминаем, а вот немцы, арабы, русские, у них есть выражение вот типа такого же, идиоматические. То есть одна крайняя часть тела. Неужели человек думает, что мы не соберём его кости, аьлла ду? ТӀаккха хӀинца цара аьлла, цуьнан тӀаьхьа доху, четвёртый наг ду. ДаьӀахкаш ю цигахь, тӀаккха пӀелгаш собрать дийр ду боху. Но отпечаткаш ца юй цигахь. Эццахь уже тӀетоьхнарг ду отпечаткаш бохург дуй. И ду цигахь дерг. Ну, даже юьйцучохь хууш ма ю, что оцу хенахь хууш хилла отпечаткаш, орден ши ю. Вон китайцы печати использовали, пӀелгаш царна, короче, рабочиш бац церан. Тесла, ша базар юьйцучула, шу хиллачула дика могуша догӀмаш лур ду шуна аьлча, ца даларе, базар юьйцучула. Не знаю. Но Это просто выражение полностью восстановит боху, дукха перевод деш. Не, это там пӀелгаш, отпечаткаш, хӀуна дин капуич бохуш, и хӀума шуьйцула, шу хилчула, боз дала, тоьллаг делур ду ша аьлча, ца валаре, чалх. От Рамштайна дӀахьажтахь, если он показать собрался, давай тогда ответ этого человека послушаем. Виц хьалха тетта аса сакхи цхьа хаттар ду яхь, и эфир чу разобрать дина элира, и старый эфир ю, как я понял, да? ШолгӀа номер тут указан. ШолгӀа номер тут просто написано: «Не способны восстановить». И до дукха йоцуш, пхьармато и до насчет копчик улицнах и костяц, эцунге восстановить деш дац цари, а не из пальчиков. Разные идиоматическое выражение «до кончиков пальцев» просто означает: «Я продрог до кончиков пальцев», олуш, например, гӀаскхиш. То есть со шелвелла, пӀелгаш юха баьхьаш тӀе кхаччалц, короче. Иштта выражение ю цигахь просто использовать еш. Абсолютно это не связано с подушками пальцев, с узором на твоих пальцах, ничего. Да. Давайте послушаем. Муха ву пӀелгаш, хӀун пӀелгаш? ХӀинца и чӀогӀа конкретно иштта кхетам болуш ду и аят. ХӀинца вай пӀелгаш таханлерчу дийнахь башха ду-кх, цхьаьна тера дац отпечатки пальцев. ТӀаккха иштта Къуръан аят ду Къуръан чохь, хӀинца дословно даг ца догӀу сан, царна мотт шаьш хьагулдийр дац шен даьӀахкаш царний. Мы даже способны церан, типа, церан пӀелгаш дуй, кончики пальцев даже уьш вовшахтоха, собрать дан аьлла, эцу кепара цхьа билгал дина ду и пӀелгаш, куьйга пӀелгаш. ТӀаккха хьо хьаьжча современный науко хӀинца доказать дина и пӀелгаш хӀоранна ши-ши, тӀаккха цо хьо цец ца хьуна тоьий боху ду сан, хьуна тоьий, хьер вуй? Да, до этого ховш хилла. Хорошо, хьажа, юха олу ас, юха повторить дан. Ца хьуна, эцу хӀуман. Юха ца олу ас. Вот и научно хӀинца бен доказать дина доций, и хӀума хууш ма ву хьо, вуй? Бакъ дац. Субханаллах, дӀа ца дийца хӀума дац. Тяжёлый чӀогӀа. Иза бусулба вац цаьрца, цо бусулба цӀе. ДӀа ца дийца хӀума дац. Бусулба бир дац цаьрца, цо ламаз деш ву аса, тамашийна стаг ву. Не, бакъ дац, ну да. Не, тахана хьан гучудийла къовсий, интернет, меллиг, цу чохь уже. Иза ша шена хӀокху дуьнен чохь а волуш, Ӏазап дан волу стаг ву. Астагфирулла, астагфирулла. Уй, цу дийта те. ТӀаьхьа дуй. ХӀунда аьлча къематдийнахь цхьа а кӀелхьарвала аьтту хир бац цунна иштта оцу тӀехь дӀакхалхахь. Амма шен цигахь Швецехь дӀакхалхахь, хьо проституткан хуур ду. Ламаз деш, мара кхобуш, ша шена Ӏазап далош ву иза дуьнен чохь. ТӀаккха оцу кхетам тӀехь дӀавалахь. Къематдийнахь а ду, цул тӀаьхьа. Тумсо, хьо Швецехь дӀавалахь, хьо попадёшь в ад, боху пайхамаро, Аллахо. Вай ма де мел бохуш долу хӀума деш. Шмаков, мича ваьхьа, Шмаков, мича ваьхьа? Нах бойку ламаз де. Шмаков, дӀаладогӀийта. ДӀаяха, дӀаяха, Рамштайн, масийти. Бусулба Делах тийш болу. Эр Делах тийш вац, ламаз деш ву. Цхьаболчара Дела бохург, вообще Дела мила ву аьлча, цара Дела шен кхинарг ву олу, Аллах вац олу цара. Цунна Дела мила ву хаа деза. Мамад, ас массарна даг чу лаьцнарг вай, дуьне кхоьллинарг ву Дела. Мухьаммад пайхамар, Делан салам хийла цунна, иштта хьалаьцна. Аллах дош суна 94-м хеза а дац дош. Дела аларх. И Мухьаммад пайхамар, Делан салам хийла цунна, иза ала. Аллах вац, Дела ву-кх со. Дела ча ву. Цхьана лам чохь юьртахь отшельник санна Ӏийна вац ву 94-м году. Может быть, суна кхин ца лехна кху чохь уже. Мама. Все равно шу шайчунна тӀехь ду, Дала аьтту бойла шу. Цхьа хӀума алийтан тӀехь. Но вай нохчийн хӀума ма дитталаш. Цхьа хӀума ладугӀа тӀехь, дӀавала. Нохчалла дитина вай, иншалла. Аллах муха ца хеза, ламаз деш, Аллаху акбар ца олу. И цо, и ца хеза. Деш, цуьнан перевод ца хаьара, хӀун ду, мила ду. Бакъдерг деза. Самади Абдурашид, хьайна Аллах дош ца хезнера ма баха, хӀинца перевод ца хаьара баха. Ва оцу юкъе алара ас сайн дагахь, Дела бохуш, Ӏийна со цунна. Дика ву. Абдурашид. Дела, хьо велча, хьо мудак. ДӀаяхийта, дӀаяхийта. Мича олу цига аргумент приводить ду шу ма баха. Давай, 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 давай. Из дуьйцуш долу аят, 75-й сура, 4-й аят ду, иза тӀехь опечаткашах лаьцна мичахь ду? ХӀинца ахь опечаткашах аьлча, хӀинца и конкретно хӀинца хьо дашах тасалакх отпечаток бохуш долу. ХӀинца гӀазкхийн маттахь аьлча кончики пальцев олу, но хӀинца хьо цунах конкретно дашнаш дац, хьо цунах тасавелча, хьуна отпечаток яц дера иза, отпечаток. А пӀелгаш ма ду цигахь дуьйцуш дерш. ТӀаккха разный ма ду вай пӀелгаш. И аят цуьнан тафсир хӀума еш дуьйцуш ду, ай цхьа видео Ӏаш дуьйцуш боху. И аят, ас масала хӀинца делахь, хьо олуьйтур ду ас, и хьуна ден цуьнга чӀогӀа хӀума. И тафсира хӀинца, ахьа ма-аллара, хӀинца вайна хала дац и деша, хьан деша ло иза гӀазкхийн маттахь масала, да. Иштта деш ду ас и масала. Давайте, деш а волуш, и дуьйцуш вара кхин, представьте. Деша. 74-я сура, 4-й аят. Цул хьалха дерг доьшу вай, на всякий случай. Неужели человек полагает, что мы не соберём его костей, боху, хаттар деш ду цигахь аят. И дальше 4-й аят. Конечно, боху, мы способны восстановить даже кончики его пальцев или сделать всего его пальцы одинаковыми, так, что он не сможет пользоваться ими, как прежде. Тафсир ду Ибн Касири. Так, ша аят ду дӀадоьдуш дальше. То есть, неужели человек думает, что мы не соберём его костей? Конечно, мы соберём их. Если мы пожелаем, то воскресим его, прибавив к его пальцам то, что пожелаем, сделав их прямой формой, подобно коровьим копытам. Чекхдера. Хьажа. Подожди, эх, тема статья вай. А, тема хийца, тема хийца, тема хийца. И хӀун ду гӀа, цо аьлларг, и тема. Говз, он почувствовал, говз къамел дан хууш верг, почувствовал он. Поэтому тормоз тухуш ву. Прикалывался, а тут пришёл, короче, спец, и он сразу: «Аль-Бурак, вари!» Милу вич вац, Аль-Бурак, вари. Подожди, эх, тема статья вай. Цигахь не говорится про отпечатки пальцев. Это, то есть, ас тӀедала да, тӀе оза да, йиш хир ю иза лично, цигахь кончики пальцев аьлла ду. Цунах дон, иштта цхьа кхета а кхетта, иза и бохург хилла иза аьлла, это очень, как бы, слабый аргумент ю иза, на самом деле. 360 суставов аьлла лаьцна дуй? Не, подожди, собрались. Мы же не для этого здесь собрались. Жареным запахло. Здесь площадка и садится, оставим. Не, суть и просто 1400 лет назад и хӀума стагана хоийла дац аьлла, и я гӀерташ ма дарий вай. Вообще, как бы, да, вот эти аргументы в большинстве своих случаев, ну, они спорные. Цундела мы не будем эту тему, как бы, в неё заходить. Да, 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 оставьте. Сустав шаьц уьш органаш, и бусалба дин досле дуьйна греческий, цара лоьраш, шегар еш, ховш бохуш, эмбрионаш изучать еш, и хӀумаш хи хила дона. Изучать дечу хенахь, цхьа аят хьалаьцна изучать дечу хенахь, хьажа просто, если до этого известно хӀолла цуьнан хала изучить дечу хенахь, тӀехь хиъчахьана хӀума дона. Хьажа, что говорит? ХӀара гушан до, ЧДП юкъара гушан дана вас. Эз ву, милу хой, хӀунца хила, гуац Абдулла. Милу хан, хӀара милу хан, и милу хан. Эз ву шуна, эз, во-первых, гӀерташ. Ой, массо а хенахь, хьан верза ма чӀогӀа, хьайна ца хуур хӀунда дийца, цхьа тӀе ма кхолла, бо чу веначун, а ву мила ву. Хаза, юха, оцул хьалха хилларг, Пхьармат вацара чу веана, Никка а массо а хӀума шен чу тоже вара. Делахь иш, вообще цаьрга, цунна ца дош кху луш ду вообще. Они в буквальном смысле оскорблять деш нах ма бу. Ша сурт а хӀоттан, ша цунна ник йина, ша ву аьлла хьан чу веана ма ву эс. Цунна бахьана долуш, Мухьаммад, ахь со заблокировать ви, бахьана долуш. Из-за того, что я хотел сказать... Хьо заблокировать ца вира, сенсей. Хьо заблокировать ца вира. Хьан микрофон дӀайиира, хӀунда аьлча ахь дӀайоьдуш йолу дискуссия йохийна дера. Сий кхойдан. Это ты остановил? Сий кхойдар, Тумсо, хӀунда кхойдар, хӀунда, потому что хьо хӀунда кхойдан, окху чохь ма кховда аьлла дара. Это, и даим деш хьо питана до ахь, целенаправленно, да уж питана до ахь. Цундела хьан микрофон дӀайиира, хьо блок ца йира. Да шун гуш вац питана деш хьо. ДӀайигӀита хӀара до, окху чохь дӀайоьдуш йолу дискуссия дӀайигӀита. Не, тан, иштта вовшах дистхуьлуш ца. Хьо целенаправленно царна тӀе болх беш вац хьо, цаьрца и къийсам дӀа ца бохуьйтуш, уьш вац ца таӀа бойуш хьо вац ахь. Хьо дукха хьайн Делан дуьхьа хьан тӀе. Да, ахь цхьа да охьатаӀор яцара, Петушок, хьо мила охьатаӀор? Ма вац ахь. И хьакъах лаьцнарг аьлча, и научный, и хӀинца бен, опять же, хьакъах лаьцнарг хӀинца бен доказать дина дац, цуьнан организм адамийн чух тера йогӀуш, так что и хьалха и аттиа хуьлийла дац иза. Подожди. И ахь аьлча ду. Бисмилла, цхьа хӀума ду, окху чохь юха а бац, и ма дийца окху чохь. И научный хьакъ или важи это, да, цхьа чӀогӀа дона, атта, там, къовсалуш хӀума ду и. Это оцу доводаш царна дона, шуьга цхьа а бусулбанах, ца тийша бусулбанах тӀе а валор вац. ХӀара бусулба кхуьссучу хенахь. Иштта и хӀуманаш дуьйцуш доьссина дац. Конкретно. Харун Яхья видеош, Дела ву, кхин Ӏибадат дан, цхьа а Ӏибадат дан, кхин цхьа а Дела вац аьлла доьссина дина дора. Иштта дӀа дийша дора. А и дӀа хӀуманаш дац цигахь, хӀара дарий там гуш тали, иза Ялх аят пайхамар хьадис мича хьо, и дӀа муха хьо? Сенсей, Тумсос, в принципе, уже сказал тебе. Сказал тебе всё, но ты говоришь, шен ник царна зашёл, и вуй хӀара. Я тебе скажу, я думаю, да, скорее всего, потому что голос похож. Но от того, что там фотку поставили, ник написали, для меня лично это вообще здесь в чате никакой аргументацией не является, потому что написать всё, что угодно можно. Хьажа, цхьа хӀума тесир, ара вачун. Делаш вай. Эз вуй, ерун сабур де, со сих валун. Со ара валун. Сабур де, дӀа чекхвалийта, да, вал дистар гва. Пайда хӀума дац ахь олуш, я нохчийн къоман дац ахь, я динан дац, я хьайна дац. Цхьа а огӀо. Саца? Ва, воккха вара хьо. Мухьаммад, хьажа, ша манифест ю цо, сурт а хӀоттийна, цуьнан ник йина, ша иза ву аьлла, чу веана саг ву, Делан мостагӀа, Делех лийш, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах лийш, хьан чу веана, манифестировать веш ша, хьоца, тхоца, массаьрца диалог вала саг ву. ХӀун ладогӀа воху хьо цуьнца? Сенсей, хьо хьайна бакъо, неран дӀаяла хьайга ма ала бохуш лаьтташ, и дӀаяла а кхидерг ала бакъо хьайна нохчохь яккхарчу ву йо, хьо и яккхарчу валахь хьуна и яц хьуна. И мел чӀогӀа и Делан мостагӀа валахь а йоху, чу веанчуьнга ала дезарг ала аьлла аравоккхур ву иза. Амма хӀокху чохь сий тӀе а ца кхочуш, хӀума де аьлча, оцу тӀехь чекхвала хьо дукха хьо валлуш валахь. Вацахь а, хьан и собар дацахь, тӀаккха ма вала хӀокху чу. Я вот не понял. Да, со аьлла, чуьра, Мухьаммад, Тумсо. Вай, я не понял, где он сказал? Собар де, я вообще этого не расслышал. Обычно кху чохь иштта дозанаш хадийна болу стаг наха Тумсос бистхуьлуш бац. Тумсос и масийттаза аьлла ду. Но я не услышал нигде. Это зударий аьлла, это умничать. Где ты это услышал, я не могу понять. Тесла, ага, и дин тӀе пуч бу, и цаьрца гица, у меня отпечатки бу, и гуш дели царна. И хӀун цуьнга, хьо дин бехдеш ву ца олу цара, представьте себе, бакъдерг хӀинца дӀадуьйцуш верг, дин бехдеш верг ву-кх, тӀе дӀадоьшуш верг. Просто и коьртачу ца тарло-кх сан и хӀума, да? Представьте себе, хӀинца и важа вацара и отпечатки суьйцуш верг. И Ӏадвитина цара, всё, и пуч буч вуй хаа царна дин тӀе. Ахьа бакъдерг дуьйцуш верг, и со дин дуьйцуш. Дела, аса-м соьга хотя бы ялх ду уьш, цхьа а йитти, цхьа хьадис дешита тун со, бусалба вац аьлла. Шу цхьа а кху чохь бусалба боций, бух ба башанаш. ХӀа, ма деша кху чохь, ма деша, тхуна ца оьшу хьан аьлча, хьадис ба. Цхьа а ма летуш кхин. Къуръан тӀехь копчиках лаьцна яздина дац шуна. Копчик до хьадис ду, Мухаммадигара ду аьлла. Аль-Бухарис, важа мила вара, Дауд аль-Маджа бохуш ву кхин. Уьш кхоъ ву цара далийна хьадис ду. А Къуръан тӀехь аьлларг, неужели человек полагает, что мы не соберём, не способны собрать его кости, аьлла ду. Копчик яц шуна Къуръан тӀехь, если что, байса. Следующий. Да, иза-м, да, разбирать дина тема шер. Абаки цхьа, не знаю, позицию кота Леопольда, давайте жить дружно, бохуш цхьа. Ну, неправильно он ведёт себя и не подходит он, короче, цаьрца дискуссии, всё же. Цхьа дикка Альбуракко из положения спасти йицige, иначе они сидели над ними, прикалывались, да. Бажа Коран деш ву, шу Коран деш вуй хьала эццехь Абакис лецара. Представь, Абакис сумел их поймать, там, и тем царь сразу же, за сову деш аьлла цхьа. Юкъе иккхан, и он перевёл на эти отпечатки, короче, и хотел так отмазаться, тут и Альбуракко поймать везде, короче. Но в любом случае, саму эр, ну, неправильно Абаки себя ведёт, короче, с этими пассажирами. То есть с ними не так надо разговаривать. Маршалла ду массаьрга. Тесла, валлахӀи, просто я хотел донести, шайн луъушаг ладугӀуш, выключать ваш. Шай, ас сайн дагахь олуш дерг кхуза хьа а буьйлу, хьа а веача вистхилийта аьлла. Иштта на этой ноте дийцаш вара со сайн дагарца, ца хаьа, как со стороны это было. Сам послушай себя, а? Со стороны послушай, уьш хьуна прикалываться деш ву, хьо цхьа как бы, ну, цхьа мо, царна хьалха цхьа оправдываться деш, или уговаривать деш санна выглядит, да, короче. С этой публикой надо как бы по-другому говорить, цхьа. Микрофон дӀае йиш йоцуш, соьца бита безаш бара уьш. Де, кхин царна дан догӀуш хӀума дац, аз тӀарал гаттийра, хӀунда царна и тема гиря, Тесла, Тесла, и тема дӀаяьккхича гиря хьуна, Закани, хьалха. Альбуракко чётко приложить бира уьш. Цхьа абсолютно цхьа лишний хӀума ца олуш, он их всех приложил. И хьадис дацара ас аьлларг. И копчик яц, через него собрать дийр ду аьлла, разлагаться ца до боху цо аьлла. Иштта цара охьаяздина ду. Ну, делахь и шиъ иза хӀокху тӀехь дерг цхьаьна а ца до, хӀокхахь юха заново до кончиков пальцев собрать дийр ду боху вай, иштта даьӀахкашка меттахӀоттош. ХӀокхахь вай возрождение именно через это копчик хир ю боху. Всё разлагалось, лакха боху дац, массо а яхкаелла, но иза разлагаться ца до боху и копчико. И хьадиса пророко аьлла долу, через него мы опять, он нас восстановит, Аба, аба, Тако, и кхинаг ца дало цуьнга, иш метта ца хиттича. Кхинаг ца дало цуьнга. Абакс аьлларг хаза делира суна цу чохь дӀадуьйцуш, хьадуьйцуш. Хьо бусулба цӀе ю-кх хьан хӀинца хӀокху тӀехь яздинарг, хьан цӀе яц аьлча, хӀокхо сан цӀе яц, ас иштта яздина аьлча, ткъа хьан цӀе хӀун ю аьлча, Ӏийнан, куьйра ю-кх сан цӀе, тоьа хьуна бара хьо. Самый хазделларг Тесла, 4.24 аьлла, и цхьана вопрос, вот, полностью ша мел даьккхина ошибка дӀацӀандира, Абакс дац, цо полностью охьабахийтира уьш, цо, дац, и хьийзош цара дӀакхуьйсуш, дӀакхуьйсуш, и хезний хьуна, и хезний хьуна, 4.24. Ага, суна ца хезара, но хьажал, вообще хала бац уьш спорить де. Но нужно просто чётко цхьа хӀума дуй, хьаэца, и на нём держаться, и неважно, уровень интеллекта здесь уже не играет значения. Слишком очевидный хӀума дуй. Но ни в коем случае нельзя перекидываться на разные темы и позволять им цхьа вести вот такой цхьа, не знаю, в разрез. Воккха долуш нах бац уьш, воккха аьлла гӀиллакх лоцур долуш и адмица дац абсолютно, дуй, Тесла, и ду, нис баа, юм, дуй. И ни в коем случае их нельзя уговаривать, цхьа, давайте жить дружно, мы хӀунда аьлла, дуй, шу дуй, бохуш. И полумусульманинам туда тоже заходить не нужно. Если ты полумусульманин, то тебя полупобедят. Ведь от этого факта ты никуда не денешься. Туда должен зайти, может человек зайти, как вот этот и Альбурак вац, как он, как, не знаю, как Санчо, которые могут четко, короче, приложить. Короче. Буто может туда пойти так же. Ты убьешь садится, у него хорошо башка варит, и он аргументами хорошо прикладывается, фокусироваться, здесь вообще дика. Парма туда может зайти, много кто может. Но как бы я типа и мусульманин, и одновременно не мусульманин. Короче, пойдем, байте. И дича цара хьуна оцу метте сразу же слабость карийна, цу оцу чу тухур ю цара. Поэтому выставлять надо самого лучшего игрока на дебаты или на матч. Ни в коем случае не заходить. Хьо хӀунца вуьгу цу чу тӀаккха? На их территорию. Лучший верг цара вист ма ца хилийта Тесла, амма ду галдаьлларг. Это. Ну, это они идут. Вся проблема в этом. Они знают, что у тебя есть слабое место, и поэтому запускают тебя, чтобы с тобой спорить. И факт ю, гучаяла. Шен да велла деттарг. И гӀазкхий, шу гӀазкхий хьакхаделла ду, шу атеисташ гӀазкхий, и дин дӀадаккха гӀерташ нохчашкара. ГӀазкхишна дезарг лелош ду шу бохуш, хьайна цара юха-юха мер кӀел Ӏуьттуш, шен да велла деттарг. Аккуратно вай бусулба дин чуьра арадаха гӀерташ дин гӀир ду-кх и 1500 маьждиг ца лора хьоьга. Ала ма элира цунна, 1500 маьждиг. Цигахь ца элира, уже кхечу теми тӀехь вайна 1500 маьждиг дина арабизировать деш ду аьлла, иштта цхьа къамел деш элира, шен меттахь ала ма дезий. Элементарный хӀума дара-кх и. Хьо кечвала веза, хьо нагахь санна дискусси веза, хьайна цхьа хӀума листок тӀе дӀаязйо дезаш, наш мозг не держит их в руке, цхьа аргументаш. Да, если у тебя хьо постоянно и дебатировать деш, хьан коьрта чу кассеташ санна готовый хӀумаш хуьлу, короче, хьуна дагадогӀуш. Но если ты не искушённый в этом, хьуна дагадогӀур дара, и хӀунда ца элира ас, потом буьйсанна кхо даьлча дагадогӀур дара, да, да. Тесла, юха плюс ещё мог бы добавить, по вашей логике, кху гӀазкхашна дезарг лелош дуьйцуш хилчи, по вашей логике, нас должны были рекламировать везде русские, хорошие русские в Европе, на Западе, везде. Почему-то вас, бородачей, показывают везде. Аьлла дезаш хилира кхин тӀе догонку. Ну, делахь, къамеле ваьлча, дага ца догӀу иштта. Я так думаю, что это обычно человеческое, ничего тут особенного нету. С опытом это всё приходит. Я не хожу к тому, кто спорит, потому что хьо цигахь цара, ну, не будут они тебя честно с тобой дискутировать. А площадка лезет, нейтральная площадка лезет. Хьо честно цара дискутировать дийр дац. Кхин цхьа хӀума ду, цхьа хӀума ду цара, галвоккху стаг ду, и олий, тӀемехь дара олий. Хьовсалаш. Первого раза и караван лачкъийначул тӀаьхьа тӀелеча, тӀелеча, и расширять деш, вплоть до Кавказа хьабаьхкинарш уьш бу шуна, царна дуьхьало еш стаг вац шуна. Уьш просто нах хьалуьйтуш, рабыш хьалоцуш, и церан нехан бахамаш хьалуьйтуш, дӀабоьдуш бу, тӀом бац и, хӀора еш нападение шу уьш. Спящий, огород тӀехь болх беш балахь, башхало яц, царна тӀом бац, односторонний цхьанна вороташ ловш хилча, муха хуьлу, иштта хуьлу. А двухсторонний вороташ йолуш хилча, тӀаккха тӀом хир бара дуьхь-дуьхьал команда йолуш. Они всё время наступали, наступали, оццул эзарш километрашкахь вай долчу хьакхаьчча, хетий шу? И хӀума церан чекхдалийта дезаш дац, бахьа сан. ТӀом бац. Единственный тӀом хӀун бу хаьий шуна? И до Абу Суфьян вуй, цуьнан караван юй, ну, главный хилла, массо а нехан хилла иза юкъахь хӀумаш. И лачкъийначу хенахь шен цо, и динчу хенахь, цо Ӏадвитина ма хиллий, Мекке дӀавахча, вуй, Меккера Мадине дӀавахча. Тогда он пошёл войском, около 500 километров ма ю от Медины до Макка дуй. Эццахь иштта тӀом бина цо, вуьш цаьрца тӀом беш, тӀом беш цхьа а вац шуна, если что, дуй. Уьш бу-кх нападать деш нахана дуй, нах хьийзош. И почему вот Тумсо гой шуна цо, любой чу къамел дан йиш ю кхуза бохуш, ши компани бешчарна даже, хӀу олу цунах, осаживать деш, резко къамел деш ву-кх. Он сейчас нарабатывает какую-то, видимо, репутацию записи еш, чтобы потом показать, сказать, что хьажал, что демократия спорить деш, хӀорш радикальный беш, даже осаживать беш, гой шуна со бохуш, со иштта ма вац бохуш. Ради этого деш ду цо. Поэтому цунна и хӀума де, я тоже не хочу цига охана ему дать вот этот карт-бланш, короче. Вот дальше ша цхьа а динах теш вац, ишмаковский агент ву. Нафиг я буду его в чем-то убеждать? Ну, ради его зрителей, да, можно это, но давать ему такой карт-бланш, типа я тут демократические споры веду с демократами, ЧДП, я не хочу. Эсла, вот иза ала гӀерташ вара со, я дӀаэлира, шолгӀа кхин цхьа хӀума ду хӀинца. Суна билгалдаьлла, чӀогӀа интересный ду суна, оха чохь вайн цхьаболчарна хаа а хаьа, иза суна хаарий, ну, кхин убедиться деза, нахана гуш ду-кх. И любой стаг дин чу ара а, чу а воккхуш дац, и цхьа дагахь хӀума дала а дай, болу нах бац. Оказывается, они вообще дин дойуш бац-кх уьш, представь себе, а, вообще цхьа хӀума. Цхьа а шайн дин ца. Коран деша а даже не удосужились. Да, да. Эти смешные вещи, я Коран, эти смешные вещи, я Да, да. Я забыл. То есть, что тут можно говорить? Про братья Шмаковы. Это YouTube чохь ю-кх, чу кхоьссина, да, ци запись. Оцу чохь хӀинца, со хьаьжча, где-то 70 с чем-то яра комментарий йина. Цхьаъ цаьргахьа яц цигахь. А, де дукха цигахь. Да, да. Ну, иштта иза яц цига, всё равно правда на нашей стороне, и даже вот Абаки даже сумел у них забить им несколько голов. То есть цхьа проблема яц кхуза. С опытом Абаки станет лучше. Просто не нужно, скажем так, цхьа муха эр дара, вай цхьаъ ма дуй, вай бохуш иштта цхьа движение, цхьаъ бац уьш, неизвестно, кто они, может, они, да, не знаю, да, сюли какие-то, не знаю, татары какие-то, мустапиновы какие-то, распасравы. Это не нужно не такое, нужно по факту говорить, и всё. Тесла эфир на русском языке, русский аудитория, цу чохь ю тӀаьхьара, мацитта гӀазкхи мотт бийца бохуш, ю тӀаьхьара аша, маца бийца гӀазкхи мотт бохуш. Русский аудитория не яри на русском. Хетий, цуьнан яц аудитория. Нохчи аудитория потерять йина цо. Доккха дакъа дӀадаьлла оцу Тамсой. У него гӀазкхи в основном сидят, короче. Русские, вернее, русскоговорящие там разные сюли, татары всякие, короче, не знаю. Казахи, татары, сюли, что разные. Да, ага, таджики там. Суна бакъдерг дича, Тесла цига воьдуш, Буто воьдуш цига чу аьлла, леттон аьлла. Я даже вообще не думал, цара латог ю аьлла, микрофон цига хӀун дуьйцуш ладугӀу, хӀун хилла хьажа. Я посмотрел сразу, хьан йоьдуш ю аьлла, гучуевли, цига чу а ваьлла, юха Бутос дуьйцуш, цуьнга а цара хьа а ца дийцича, юха оцу моменташка дага а ца догӀу ахь хьуна, ахь ма бохур дуй цхьа, именно ала дезачуьнга цхьа со стороны, хьуна ала дезачарна цара лата а ца йо, и юха уже дӀа а яьлла, юха, короче, кхечу агӀор а дерзий, ахь ма бохур хаза, листок тӀе цхьа цигара хӀу тема хиг ю хайчам ягара подготовка. Вообще коьртачу память е а ма яцара запомнить дай хӀуманаш. Да, урок хиг ю-кх аса, да, мукъалахь юха. Я тебе дам совет, Баки, такой быстрый. Цхьа тема, вот в голове пару или цхьа ши хӀума в голове держи, например, ты киллер аргумент, только 4.24, например, и 178-й раб за раба. Вот ты, всё, что тебе нужно, забудь всё остальное. У тебя нету роскоши там сидеть и, короче, и тем более дебатирского опыта или дискуссионного опыта, чтобы всё это цхьа пармату санна иссахьти сидеть и там им говорить это всё. Цхьа и 178-й аят дуй, киллер аргумент дуй, и хьа, и эти, цу тӀера дӀа а ца волуш, вокруг него всё время пляшешь, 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 и дӀадуьйцуш, и дӀадуьйцуш. Юха цул тӀаьхьа цара хьуна дуьхьал олуш шайн тӀаккха возникнуть дийр ду хьан мысли, хӀунда аьлча они тебе будут помогать вести дискуссию, отвечая вот на этот вопрос. Цара тӀаккха лоцур бу ахь, эццехь лоцуш, ваза лоцуш, но оцу тӀера дӀа ма вала. И пока они не скажут, что не согласны с этим, что или то Ӏелам нах дац, или согласны с этим, аьлла цара и йисте яккхалц, и хӀума дӀа ма хеца. Вот это как, понимаешь, как ты хьо цхьа тасвелла, короче, и ког хьа а лаьцна, дӀа ца хуьйцуш, короче, пока ты противник къарваллалц, короче. Иштта хила езаш ю и дискуссия. Хьо цхьа жуп ваьлла дӀаваьржича, царна цхьа какой-то хӀума карор ду, хьуна и дагадогӀур дац, тӀаккха хьо ойла волур ду, суна и даг ца догӀу, хӀун дара цигахь, хӀун яхьа бохуш, и всё, это пропало. Фокус хила еза хьан цхьа снайперский прицел санна оцу хӀума тӀехь. Так, вай хӀинца аят 178, сура Корова дуьйцур ду, раб за раба, раб вийча, раб хӀун еш ву. Всё, хьо цу тӀера дӀа ца волу, пока цара къурд аллалц или пока они тебя не выключат там. Всё, кхин цхьа а хӀума йийца ца оьшу шуна, я вай дуй, вай цхьаъ дуй, шу чу дохкий, вай тхо дӀа дохкий, нохчий дуй, хӀун яхчал ди. Не нужно всего этого. Если ислам пуьташ, то тебе не нужно всё остальное говорить. Уже дальше говорить-то смысл яц. А ислам бакъдалахь, опять-таки дальше ничего не нужно говорить. Короче, и хӀума ду цигахь къаста дезаш дерг. А вовсе не пытаться это, короче. То есть чӀогӀа чётко, ясный хила езаш ю и позицию. Юха цхьа хьуна ди, ала хӀума хьуна цара лур ду. Из ихних вопросов тебе или ответов возникнут следующие вопросы и ответы, короче. Но вокруг этой темы только. Возвращаешь их всё время на эту тему. Они будут пытаться убежать, ты их снова возвращаешь. Они будут пытаться, снова возвращаешь, короче. Ма боулиташ из угла, хьа ма хеца, бей в лицо, пока они в этом углу, не выпускай их из этого угла. Иштта бен хьуна цаьрга дискуссия ялар яц цунна. Они лицемеры, они сами в это не верят, либо полезные идиоташ бу царна юкъахь, которые это верят, короче. И тем, и этим тот же самый рецепт. Кхин царна хӀума яц цунна оьшуш, короче. Киллер аргумент то шен болх бон, а и дӀа ца хетча. Я кхин цкъа али тосуш дуй, уьш дуьххьара битва Бадре караван тӀехула хилла бу. Юха через год, да, битва при Ухуде, через год юха Суфьянца тӀом бина цуьнца. Юха шуна хеза хир ду битва Урва олуш, Хандак олуш меттиг. Цигахь Суфьянца бина через 2 года, хӀара последний хилла тӀом бина, ши шу даьллачул тӀаьхьа. КхидӀа просто хаийта лаьа суна нахана. ТӀемаш бина бац цара, нападенеш йина. Кхетий шу? Царна дуьхьал дӀа а хӀиттина, наха тӀемаш бина бац. Единственный Суфьян ву цуьнца тӀом бинарг. И шен караванаш тӀехула дац цо дина долу. Так что цара ца олу, до тӀемехь дара олий. Дац, дац. Ва они просто нападают, бандиташ санна дуй, тӀаккха хьалуьйцуш бу цара нах. ХӀунда аьлча нийса ма ца хуьлий, дуьхьал долу дӀа а хӀиттина тӀом беш санна преподнести ма дой цара. Цигахь хьалаца мегаш ю рабыня дӀасавале. Не, не. Люди работают или спят, иштта нападенеш еш ю цара. Суфьянца бен цуьнца тӀом бина бац шуна. Бисанчарна просто Они, ахь царна и историш йича, они просто скажут, что хьо нийса юьйцуш ваций, хьо специально юьйцуш вуй. ТӀаккха это опять перейдёт всё в говорильню, короче. Они Со сайгара дуьйцуш ма вац, цара язйина церан истори ма ю. Да, цара эр ма ду, да, хаьа суна, цара эр ма ду, короче. То есть у тебя будет какой-то там спор по поводу вот ихнего кишлака в этой пустыне, что у них там происходило. А ахь, короче, вот и опять и ясный хила еза и аргумент. Вот пхьармати, вот цара спорить деш, просто чу котткуьй, цуьнан царна тоху приложить бина волу ваххабисташ буй, цхьа массовое уничтожение юкъа цара, хьан чу вохчун йина юкъа церан, и чу просто и аргументы царна. То есть ихнее же оружие против них работает, цара аьлла долу. А хьо цхьа нам это, они просто хьо айла сагват, хьо цхьа мичахь ду, и со потом хьожур ву цига, хӀун яхьна, мун яхьна. ХӀинца гира хьуна Аль-Бурак вац, цо прям и аят дӀа а деш, Ӏотовира-кх уьш сразу. Сразу къурд элира-кх оцо, короче, тему давай сменим бохуш, короче. Вот и сан мочить бан веза уьш, короче. Он абсолютно холодно, чётко, правильно приложил их. Аль-Буракин хууш ду, иза дан ма дац, Къуръан дешчун хаа ма хаьа, отпечаткаш дац, просто кончикаш восстановить йийр ала ду. ТӀаккха цхьа вопрос ду со вега, Тесла. Цхьа вопрос ду со вега. ХӀинца массара хьуна хеза-кх 24 ма гӀайна, 4:24, тӀом бу олий. А хӀунда бу и тӀом? Вопрос ду хьуна. ХӀунда беш бу цара тӀом? Почему они воюют? Ну, ваххабист, салафит тебе скажет, Аллах дин дӀахӀоттош. Если ты ему докажешь, что Нет, нет, Тесла, и первым напали, что они на деревню нападали, он скажет, что они мстили или уьш лата баьхкинера бохуш цхьа бред дуьйцур-кх цара, как всегда, пока их Чукоткой или 178-м аятом на месте не пристрелишь. Достоверный хьадис ду, цуьнан дуьхьал бовлийла дац, потому что пророк и его люди украли караван. А караван был очень большой и очень богатый, который двигался из Сирии до Макка, да? Вот из-за этого началась эта война. Раз в год, раз в год в Багдаде догӀуш доккха караван. Ты разве не видел, как ТТ на этом, на нашем ТикТоке, вот этот самый, я, хадисы, он их куда, то есть достоверный хадисах, то тешаш вари, то ца тешаш вари. То есть они мозги пудрят, пока их ты, я говорю, киллер аргумент, что и коранический аят, что, и тоьхна сразу же приложить ца вича. Они пудрить мозгом могут сколько угодно. Типа, со дика хадисах теша со, вон хадисах ца теша со, со вообще хадисах ца теша со. Но всё равно со жимма теша цара. Но иза цхьа хӀума яц, может, иштта, они будут всё крутить сколько угодно. Вот Бурако гайтина гира, он сразу деша, деша. И все заткнулись они. Киллер аргумент яра хьуна. Да, согласен. Цу тӀехь дан ма дац, иза бай нисбан, иштта да ду иза. Ну, хьадис, если вай предлагать дой, тӀаккха вай дӀадаккхийла ма дац, что Мухаммед двигался из Мекки то в Мадину, переселился. ДӀадаккхийла ма дац вай. Это же в Коране нету. Хьадис тӀехь ма дай. Ца кхета ас, система бан дагахь. С нечестными людьми очень нужно конкретно разговаривать, уменьшая им пространство для маневра. А цхьа темаш перескакивать дича, и пространство расширить, да. И они начинают скакать, как лошади там. Цу агӀор дӀабовла, дӀахахкаш, кху агӀор хьахвахкаш. До конца дӀахьовсу. Интересно, хӀума далехь. Хьовса давай. Он гина яц, цундела интересно дуй хууш цхьа вуй. Голосуйте, хьажа шуна. Кхин цигахь после этого кхин хӀара ду аьлла хӀума а дайцар меттачу со кхин вадо интересно. Цул эси TikTok чу чудар те? Раньше чудоьлча, гӀолехь хиг децар, сийсара довла а ма ца девлла вай цу чу, Усман-Хьаьжа. Абак, Дела реза хуьлда хьуна, ца кхерна. Амстан, дика поддержка йира цига, иштта хила, иштта верг ван ма вуй цига чу, хила везаш верг вуй, буто, иштта дӀавахача цига, на пару хила веза цига, иштта хӀума ховш верг. Со вацара цигахь. Ну, Альбурак, цо чётко, суна хьан голос хаьттира цига бакъдерг дича. Рамштайн, хьо варий, Альбурак варий, шу шуна тера ю жимма. Альбурак вара меца. Голос тера ялахь, цунна знаниеш мощный ю. Ю, Альбурак варий, па. Цунна дика йойзи положение. Алла реза хуьлда шуна, масала, и TikTok яц, и запустить йо шуна, со жимма попозже бен хир вац цу чохь, и контролировать еш, дӀайолае вай. Давай, цхьа жимма кху чу вист хьавала, аьтту ду. Хьавала, цу хьожур ву. Да, хьоьгахь модер ма ю микрофон, хьаллате, чу вай, таса. Да, таса. Дика, ну, со, как бы, нет-нет, ладугӀуш ву, просто, как бы, полный рост вистхила йиш яц со, занят ву. Дика ду, дика ду.